Усустар сюрбесеттис күне, Сахар Республикатин күне. Итеман Ибрахиник тағы сарсырданан саха бүттерін алоқта оқтара тұрың, ұғықтың сәргексең ген бүкәбәргетінің үрәу тұттың бүгінгі күнге де бұ саха бүтт республикатин күнігір оннағыр қаламыт үйерен ұйгылақ бейіңнақ болың ден жүкіскай көріп бұтығыр бүгінде ардата. Онду канонде баргатер утюмана сарсерданан болохтун күндү беге истечлер бит онда көрөчлер бит эге эхханан эрдеттерми үлели хамны келлибит саңа үле үрәхне дерите сагаланна чакчы даган сарсердан буян нахарда кайдагара бу күндөргө тирен турбут кайдар бу туйулууну бет көстүбет эгелер жаңырытын таргызын кытары бардым кайдара угурып бүкөт курдук угурып курдук кайдара ке кайдара ишүгө ге сырды ка раска хадара эренер курдук болгон анже буяннах үтү хасырданнан сахам сиреден эфир битин сагалыбыт отто бүгүн эфир битин итех пытытачылар Михаил Сергеев онна ге буртахова баргыт нөстө төгөл сахар республикатын күнөн итидик истендик истерек билеттен агарда либит онтон көрөгү курдук касбиди саха ыла билеген жасар сырдаттан бетин мие күнне адым буланды хилдер болокта мана хаттан биге эгиттен көрдөсүп бүт бүгүн хасырдаже эрде түйөн турат бүгүн күнгүт ураты болдун демит биге Сахалы таңнарын ден. Онынша сахалы таңнаңыз беге беребдің кітері әрдеттер кітері бейдіге де білеттәңіз әхе беге қаватсап, немен бітер бітер инстаграм сетеменен әме сүрен ұтарын, мәне беге қаяндағаны бүгін әме фейбітігер көрдер ек бұт. Оны тоқы тұрық әменен жа сахабыт өрігөйін, сахабыт республикатын өрігөйін ретінілдіқ бұт. Мәне Оны тонже көрөгү курдук, бегеттон бу студиядо лок. Аяр сүрдөгү чүгэ сытынан дергия да. Ага. О курдуктан беге аяр холбоп бот бу аражы лехеттер билген, биллерек битен багарабыт ол курдук. Режиссер билген Эханан Юрий Чикуров олорор, онтон телевизионный пулька Мария Новгородова. Итене беге редактор Батальбина Тарабукина, онтон салаячыбыт Николай Бестинов бүгүн хастада ме бекнектер. Бу күнү урду халы тенге бирге көрсөлөр. Оны жабу аспутын хасырдаттан астык кына көстерге астык кына жабу астамыт ағалылығы тұтыру кемінен түн көтчағы дейім. Жауындаттан күмітін қадыры бүгін наға чүй күн дебітінен сағалыққа қаламыт тұрғын әйхан амыт дірер дебіт. Саға серігер қалан тұруға. Саха сәрінің әкөні жылғы тән көрекейін ехтінлерінен бүгін сарсырда кейін лұстарға бәржігісті әққа 1, намға 3, Покровскайға 2 градусты лас. Елінің әрі лұстарғар аммаға 2 градусты мұны, бұрғың 2 градусты лас. Маяға 0, Чурапчыға 1 градусты лас, Кирес Хаджайға 1 градусты мұны, Үтік көлге 2 градусты лас, Ус маяға 2 градусты мұны. Соғыру алданға 0, Нерінгүліге 1 градусты лас, Бүлігінен бүлігі үйе бүлігі 2 градусты лас, Нюрбаға 1, Сунтарға 3 градусты лас. Өлін алынтар дейтінен әжігәңе 2 градустымны, Сангарға 2 градусты лас, Арға Мейднеге 1 градустымны, Денскеге 2 градусты лас, Өлөхімеға 0. Қалыман дегір лұстарға Зырянкаға орты қалымаға 3 градусты лас, Черскеге 2 градустымны, Уснераға 5 градустымны, Хонуға 2 градусты лас, Белегараға 0, Чукурдаққа 3 градустымны. Жаңыл лұстарға Батағайға 2, Батағылытығар 0, Депутатскеге 1 градусты лас. Хотугуларга өлөңгө 6 градустымны, Саскылакка 9, Тиксиге 3 градустымны. Жокускай коракка салгын температурада билеңи тургунан 2 градусты лас, салгын баттаганы сетте 104 сетте миллиметргеден, хотугуларга аттан секундага 3 метр тургенне ахтык тыгыларар. Бүгүн күнүс кралаан арды, хотугуларга аттан 2 хетти метр тургенне ахтык тыгыларыга күнүскү температура агыс 1 градус лас болара сабагынанар. Күндіз тәйшілер біт көрөшілер біт жа бұқа бары хасырда тұраңғыт, скапқыдыттан сақалы таңасқытын ұланғы жатын таңдан олар болуқтақыт, онынтон білеген бұқа бары тұраммыт, бұл сақабыт республикатын өрігөйін ұрытынылы қайынген ұңырабын. Жа бары тұруаққа? Тұрабыт. Республика біт істәйшілері, көрөшілері бары мұнырақтың. Oh,
Итогурдок сахабыт республикатын өрөгөйүн ретен биге стечлебит көрөчлебит эмитенге бирге ласпыкы подиум биге истирахлыктан эренебит унуттан жахтыр экенен эге бихнеге тартанга Аллаха турар хатыскалар гытын видеолар гытын биге экран көстөр WhatsApp номер битегер бийтер эге Instagram сетимиге белетен тахарарын биге аражыбыт аккаунт билетик нумдуман тетим радио дигит уннаттан эрдехтерге тере биргеген хэштег турар гытын умнаягат отом бу эрегей ретен бу кабара туран ласпут полохта кытонтон бу ыры тылларын онна музыкатын ким айбытын эге билягыт то бутугунан биге сотору кеминен эмие бу холбануттан билях бит күндүз течилер бит көрөчүлөр бит бүгүн хайдагара ураты тынак сарсыр да болланын сөтөгүл сахабыт республикатын күнүнөн бу кабара гытын истенник үсүрахтан агадали битин көңүлдө Ото билеген салгы биге аражев тонна күйх акрамы тутулугунан сонуннар бутыгар кирекка. Сонуннар оттон кепсирейп болакка. Бүгүн республика күнүгерин аллах арас үйрөтер онлайн тарахиндер болуктарам. Бутугунан үйрэх министерствете ийтиндерер. Бары үйрэх кыхалара республика күнүнен тематической уроктары, класс частарын, конкурстары, викториналары териектерем. Общество знания день предмека видеорогу бүгін Ильдархан Айсен Николаев ытыға. Бұ рогу бігі аражыптығар онна сақа телевидениетін көк экранынан 12 час 12 минутеннен істін көрін. Ол күрдік бігі же республика бит Ильдархана бәйтінен же бүгін урок ытыған. Оннық. Сахарыгар бахангы тургунан өссе хатты ки коронавирус табыт бу тугунан дороби хастылы министри Елена Борисова хетинлер бар тохол бансүз бехон тогос ки хилжиттан унагас ки хетүрде. Жукускага ки коронавирус табыт рахан турук табыл хагатар жибтарат лоргар сахарыгар автоматическая балы хетүрд барахан коронавирус каналы хабигергенне диен Эльдар Ханасе Николаев брифингер бигергетер. Билигин ки нарас алты спутжондорун бахарлар бедер балы хакиден эмтенелер сухал штаб хетинлеринен специалисттер сахарыгар вебсе икединче отутан алы хонгордулар Бүгінгі күнге ағыс лабораторияларлер Жукускайға, Нерингриге, Миднеге, Алданғы онына мәңе қаңыласқа. Жукускай Курат Гражданскай Турук Сударствене Актатын Жетін Толору Дисимсексиялағыңы саптылар. Бұтуғынан Республикатайғы Сухал Штаб итиндерер. Коронавирусынан ылжып түлехет Гражданскай Турук Акталарын электронный көріңі көхірер операторынан үлелейрі білетенер. Оператордар бары үңінен туғанар нехеленнені, онна Сударствене үңінен орыр үлехеттер күтті алты спакка, туспа жияға оларын үлелейлерден әтілілер. Кулун тутар сүрбеһүс күнүттен Жукускай Курат Гражданскай Турук Сударствене Актата онна Республика улустағы салалары катчыктамыт эрехиминен үлелейлер. Өңі барыты Сударствене онна муниципальны өңі портал нөңі өңіғылар. Аспыт үс күні егер волонтердер екеті хінші сүз сүрбел табакет бұрдуктан ағама астан жоңы тердебіттер. Бұдуғынан Елдар Хан оны барыбықлысты пресс-луз паты етінерер. Республикатағы волонтер корпуға 11 хіншітан тақсы хаяпқын ұталарды. Волонтердер күт жағыз жоңы бөқті қолыр, бұрдукта тұлағалар, әмпті қалар. Уапсая 309 мастығын өлгер. Өлүүнү Рус Мухакамсан республикаттен 206 километрдеак сирге келле. Бутугунан Иркутская область Сыксалаах быхыга майгыга министерствиетин пресс-служба тетиндерер. Муз байыгала бир сукка ийгер 716 километри аяннаабыт. Жукускай айынынан өлүүнү Рус быха колон ымыйын онус күнүгер камсыра күтүрлер. Атансонно кидда хажапшатилла ипотекага барыбытыстыбар резервине пуондатыттан бересиджен Владимир Путин жаханынан эби харчы ыттылар тустаах бастаны былайнене дөйдү премьер-министре Владимир Мишустин баттаабыт dom.rf тен акционерине уапсастыбага 6 миллиард кобы субсидияны ыппыттар буйып икедехинче хүлбэ хылга алтаңар бырыхынттан кыры бырыхыннаах ипотеканы бербит кредитне териктерге доходторун боростурга барыйга Яндекс переводчик тылбастыр сервиска сахатыла кирде. Яндекс команда тегер энтузиастыр көмөлөгөн бехин тынчыттан такса сахалы тыл ситимин хомуен, нутчалы тылбастан бердилер. Тылбашыты сайка бетер анал сыгыры хачайдан туханыққа сөп. Специалисттер этерлерінен бұл сана 2 тынчы 17 сыллаққа өскебит. Сахатылын келлерерге сервиске деттен бар түр тылларын системетін туханмыттар. Түр тыл синтаксын, морфологиятын, сурук белелерін учоттур. Сонуннар бит итик курдуктар күндүз тээшер бит оту санан табыт биги ахага сепирге үлелийбит көрөргүт курдуготтон номердер бит ити каллан күйөгүнөн суруллан тураллар агыс 9624 багыс агыгон агыс уон агыс номерге хиги аражыннан истехажар боолаккатына аражыагатын кытаронтон бу сахалы таңастаах күйөх акраны көрө олорор боолаккатына канныг улуустан канныг нехилектен бигини көрө олорорготун ыяңыт чопчулаңыт ыытың онна эрдехиттери кытта бирге диен хэштег турараргытын умнуман оннуготтон же бихиги хотор экеминен Эге жетер кетер токтон ахыкпыт, мана хаҗаттан белеген бигеҗе история бир күне рубрика бетер кирехпыт, мана хаҗат тух беле түгәннәр балларын белеген биге сихили бир сихпыт, аны гейм яхаттан ме история бир күне тәнүлләстәр. Эге булган тагы история бир күне.
История бир күне. Күндістәчілер бет саната быт, бүгін мұсустар сүрбе әттіс күне, неделе бет күне бені делінік оттан бүгін әсі берді әтәбін хасырды кей ұтыян тұрбытым ардақты ғыттан ұғынным сәп. Оны хана атыме, чақшы дағыны бүгін сақа быт, Республикатин күнігер қадырманың ардақ түспіп боллағана, бұяңнақ болсы, онына тұқ барты ғытары көмінен бітері болу, онына ардақ түспітін күрдік, ардақ кәніттен қадыры күн тігар барты чәлгие тетерер, онынтын білерін күрдік, күйеққа үктенер бітті чүгі хат. Тағадионын тон хутору барты битуеден эреллях бүгін хасырды туян турдым. Ота бүгінгі күнгі историяға киререйп боллақа бүгін әтен ахарбып бұқырдық Саха Республикатин күне. Саха автономный республикаты мусустар сүрбе әттіс күнігер тұхынча 900 сүрбе 2 хыллақы түріттемеді. Республика күне тұхынча 992 хыллақтан білетінер. Бүгін Саха Республикатин конституцията ылынылы бұда. Итенне бүгін бігігілі дүбітігар Россияға вақта бектар күннері білетінер. Оның оттон білеген арас бұ ұлыстарға вақтағы өлелі хеджар бігігі олаттары істіндік ағарделі бет, кәргеттері ген оттон оғылары жа ақтыбыттар аған болу. Ден оттон әйеқа бұқа бар кетігар істің ағарде болуын. Оның. Салғы тұхынчалты хөстерден төт сылаққа Канадаға ан бастығытын селейхінеі олы бетер пішініцца олар дүбіттар. Тұхынчалты подгузника патеннап. Ата хамай надалах памперс билген оголох жан бары билер болуқтақтар. Оны бетбәк кейген оқ, оны подгузник тентілі бәлдетер умнаннар бартын біле. Памперскін ұлында дейлерді. Әрәті памперскін ете торговай марка. Тыңчы 1974 жылға Москвадан БАМ Байкал-Амурская магистраль тутугар комсомолистар бастагы бүтүн союздагы этереттере бар бута биллер. Тыңчы 1992 жылға Россия андо дутагы валюта пунда тигер кийбит. 2005 жылға ан бастыгытын 2 палубалык аэробис А300 агуон көтөр ал көптөр көппүтө биллер. Андо дүрдүнөн самый улахан көтөр ал опсая агысүз беһенүс пассажиры деген сөп. Ты он только миллион годан корбит парень. Кем не был он кюнсерин корбит тарей. Ты хенче хэтте хюс тогохан бирхиллака хурьер телеграфы ванна Морзе азбукат найбут. Самуэль Морзе. Тыңча агустюс тогохан алтахиллака химик нейлонайбут Уиллес Хьюм Карозерс. Тыңча тогохан сюрбеттахиллака актер Евгений Маргунов, Леонид Гайдай кинелергер бывалый оролунан биллер. Леонид Гайдай кинелерге бывалы ролынан белдер, бұ Евгений Маргунов күн серин көрбіт. Онтан жа тұхынчы 933 сылаққа атыр бұт оғы хирура Леонид Рошаль. Тұхынчы 969 сылаққа үрігіт қампахытар Россия түйлі ағартыға Стас Михайлов. Оттон саха сиргер ылан көререй болаққа тұхынчы 966 хетті ғылаққа саха республикатын искусстволарын түйлеғ дейтелі құдуғынник Андрей Васильевич Чикачев. Дөрәбік күне. Деді құдық дөрәбік күнін әқтар өттің бігі істәтшілер бейт, көрәтші бұт өтілер көрімі. Ағаяға хуақ болуқтағы тәхігіні барғытын бүгінгі өрілләх, самай кәтәхілләх күн күтінен әдетігі істенек ағадылы бұт өттің бұ сарсыр даңы арда қаддағыр әйеқіттін бұ ұйгулақ бұяңнағылығы түстәбіт болуқтын. Ота бүгінгі күнгі жа бігі әйеқанан тұгу хитіннер әбіті көддір әбіті оны әйеқа бұғатардан кәпсір бітін көңілләң әйті күрдік өттің бігі әтті жастан бүгінгі бігі хасыр даңы әпір бітін Саха Республикатин өрегөйін ұрытынан жа бұқа бары атақ бұтығар туран мүтірі сағалаты бұт. Ота салғы бара негер боллаққа сұтару көмінен білген суыстар кәпсілдер. Олы бәтер гороскоп бар болуға. Оны өттің білден тұры сақафтың өметін ұлықтығын түлінің Максима Мосафатын күтір әкістетімді. Оның жа бұ ас бұт кем сағар бұт үліхіттен бігі кәлігі бұтар біне тұры бүкін өтіру көмінен материалы тақсығы. Оны істен әріқ бұт. Оны өттің білден тұрар бүгін өттің өрігі өретінен бігі бір бітін сағалаты бұт. Өрігі өреті бігі телевидение бүтігер хасырда 6 часқа, оны түйін 12 часқа түйір, оны түттенгі білгілі хар болуқтақыт. Бұ үрі музыкатын жа кем сөрі бұдай? Бұ музыка аптарын көтәрі бүгін хасырды бігі бұ әсіп әске қолбан оқ бұд. Оны тенгеде очыларғы республика бит сударствыны бәлелерін өрігөйін ұрғатын ұлыны ұраты петністі ағатағалын сеті сылларға Саха Республикатын бара бұтылысты батын бірседетілін сол биячынан өлі сылджар анал бәлі бірседетілі Климен Кириллович Карякенгі күстіктерілі біте. Бұ туғынан бейді ділі әқпет оңыр бұд бердіттен бейге бұғатардан мұд істек біт. Итен әттен жа бейге кен тұтта аттыр үтік кейбет бұлатыған үйіскей түрі әбіт дөдіттен үтік таатты әріттен бейге қамия бұғақ олбану бар болуға, отыр кәменен бейге бұ
Усуран Тюмель заповедник директора Владимир Дмитриевич Тапаров бихик студиобегар бухасадны бихин тэнгэ бихикарсиога. Онны готон бихиги ахас күн ахсын эппетин симитин эрчиэн хасырдаттан сэрэккэлий рэтивит. Отто бүгін республикабит күнігер арыйдаган урады. Онтан туара тур баппыт. Онны хэрэккэлий ахпыт. Онны эрэрэ бухэрэккэбит адеттэн хэрэтэбит стэшэбит онны курэчэбит арыйдаган урады болуға. Кайдақ бихиги сөпке сахалыйын күлэхтэхпыт. Маны же Сахар республикатын народны артыйха Афанасиев кэлэн ылжытан бихиха көрдөрюага. Онны конаттан же салгы бара болла хаттан билен турар эмия хонуннар, халлан турга бар болуға саңа часка, онаттан бүгін бихиге кампания бит саха телевидниетігар саңа бери тақсыяға, жауыл бери тухнан коллегалар бұд бихиха сихили хирда тэхтара, маны тэнгэ бу хирда пыттарын кэнтэн бихиге тон же үгіс кихи кэтэхэр, күйтэр радиовидниеден де үрэ бит күрэаны тэхпыт. Аха, ону тэнгэ күнді стэйчлер бит көрөчілер бит же саха сирин автономиятын турулас бит, саха чулу уолаттарыгар анаммыт памятниктар бу жукускай қанлық улысаларгар балларын эн күнді көрөч стэйчі біляғын ду, білбәккін ду. Жаманаттан бихиги сотору кеменен бихиги суруналыс редактор Альбина Тарабукина баранаттан скайп нөңе қол боран же көддірюаға. Итеннаттан бу саха хэрэгар этергэрлі біле официальная хух, не официальный гимн денеттон. Официальная хух олегэр это бар. Тапталах мин дойдум кенин ирахын. Оте, нигу шой бар яны, ол бихе лау путехтэн ди. Эндэр хэшэ дюкталарар Анатолий Бурнашов. Бүгін хастарда бихе студия бтыгары мега жетті кэлияга. Сахарас бүлкэден үтюлэ агартыха. Бүгін хастарда бу үтюэ маны долгутулах көмүтін тэнгэ бирге бихенектар көрсөрү. Төхеті жиағылар дұрыттан әйеқі бұз баламын қаяндағыны келемден әреннерер. Онтан білген жәбігеге сақафтың өмітілін оқтауын төлінің Максиман Мосафатын күтір әксәдімін әқтен әтәбет, мәніға аспыт кем сахарбыт әліхеттен Альбина Тарабукина көпсер. Отчыларға бейгі автономия бұттүріттен еті Сахан Ротун ұғылытчылағы олы білілеғ государственный политический деятел Максим Амосов олығын үлетін күтті бұхатчы сетімнеғ. Отчытағы кем кердейгер әргілін ағығын. Дірбен дарбан күннерге Дербиян дарбиян тураммыт, көнер көңілі көрді өкпіт, көміс солону көмі өкпіт. Дебейләқ, тейіктәқ күннерге, дебиян табиян тураммыт, бай жан батталын бар өкпіт, барбақ жанлар барғар өкпіт. Саталақ сарғылақ күннерге, сатаян саңаран тураммыт, саха жану салай өкпіт, саппат саспат сарғылы өкпіт. Арын тарамай күннерге, атан құрыдан тұрамыз. О, Амухап ер, Амухап! Ая, мақтын келе бізге! Біне кене, мақтыны сеғын болыпты. Кумпырын, кумпырын! Жәрі таварыстар, кумпыруғы ғыра, кумпыруғы. Дәу бәреллер, арабошайдар советтерін депутатығар, исполком секретарігар, Максим Кирович Амосапка. О, дестеған, дестеған! Табарыста, кем кәлі? Себескай бұлас, онна сақаптан өмета тұрғырағын тұғығар дәйбетінді кәрейбәкке оқсу ғарға үләлейбге мәлімбет. Тұрғырдың сақаптан өмета, бұлағы себекке. Амосап, иті сайбыланяны Сталин атығыр тұхайын, отчытағу наркомнац атығыр үппіті. Иті сайбыланя исқоғаныттан бұхатардыны істеғін. Вопрос об автономии якутов – задача, требующая немедленного осуществления. Единственным препятствием к осуществлению автономии является большой недостаток партийных сил и слабость коммунистической организации в Якутской области. Практическое декларативное осуществление якутской автономии я всецело ставлю в зависимости от прибытия в Якутск нового кадра работников, направляющихся сейчас в Якутск, секретарь Якутского губбюро РКП и член ВЦИК Амосов. Бухурдук Максим Амосов кемелях улетин түмігер андыду картатыгар Саха облағын оннугар Саха автономнай Себескей Социалистический Республикаты бар болбута. Автономияны түріттәңе Амосовы кітті сәрге Блатына Юнскай Исидар Барахап Степан Аржаков аттыра тәңе тұралар. Саха сірен бучулу олаттарын атын үететі, кенелер жедаларын ұтымнағын салғана тұрара керіқсенер.
кепсиллер. Жара, солустар бұд бігеха бүгін тугу сүбәрейлері, тугу түстүйлері, онынжы күннәғы білан абықытын солустар әтейлерінен шөчу әңгіт өссі сетейлер, өссі қайлақ тулақ болу құтын сөп. Үріде боларын күді қой бәлеттен сағылы бұд, күнің үтіе сонынтан сағылыны, интерехіне әтейлер кейлектері түгені мүтчі тұтума толкүдда Огустарга тугателлери, аражатын күйха караңгыт саңаларын улатыннарын ол курдук огустарга айер үленнен жарыктанар жоңго бүгүн олус үчүгей аттах күнебит. Саңа идеялар буланнар кирехтере тута кумагага сурунан эс. Кыяханыма бүгүнгү күнгө олох кыгырма холку бол. Игерелер болгойбут. Туура жөн кытта түргенлик вебсайтылы болуң, сарен көрөр жогорун күйскөлөлөр, кийтерейм айгыгын туханан элбага барсан эккен хөп. Рак тарга киребит, бүтерехтаг жылагын жон тулун истибекке бейен багыраргынан оңордоккуна, элбегі ситихиен болу турар бұхыны майгыны, үтіе кухаган жайыны барытын, сөпке сыналын, уанна ырытын ден әтеллер. Сылалақ күн қақайдарға үйіміт, күбісті баққаған саны санағын ағасты кет, онтум мантын табылдан испетағына санағын олық түйіріме. Күхалғаны кейі қаған бағарар күйер қақтақ. Кыз белелектерге түгетеллери бүгүн Элбек ситихине калы өскөтүн эн бээн эпитылгын энчирепетаккыне үлени соготогун ылсыма ыырахан болсу киэтин олус интирехине көрсүхү күтер. Жээре кыз белелектеринен бүгүн белеме жакытын өп. Ыяхындар билемеген ол бубутар хайга барама урут кахан рахатабатах кыйбатах жылаган ситихен сүргөн көтөгүлүүгө. Скорпиондорго түгетеллери скорпиондорго кыгырымтагай Уолғамджы санағын кер күйда, күхірдаққына дағаны таскыр көрдіріме, таптал уота, әйеға келәрі кім мүттен әтелілер. Лоқ таптал күтатығар ұмайар кем кәдбіт. Онны кәбіт. Оқ чүттарға бүгін чәпчекеті хуақ күні үміт, олар әнуәс кәбіт кағалары болуға сөйгінен, түрген тұтынуғынан кәбі ғастық бұхарын, кейхәғін жия кіргенгі күтірі бір кәтар. Чубуккулар, чубуккуларга болгоёбут. Бүгүн сананы, саңаны ылстаккана сыгын сууга, ыраак аяңга туруннаккана саңа жөн кытта билсен үөрүөн көтүөн, кантан эре эби харчы дохот кирен септен этеллер. Аха, чүгэдди. Күрүлгөннөр, мени тухату ук кепсетиге күнгүн жылгын барама, брахниктарга жөн элбехлиге жатама, бу билин кемге. Хамы хөптө хати, сүрөгүн түгөтерин ийит. Онна түмүктүр белиэге балыктарга киребит, балыктарга теллер. Каннык дагыры хаттарга толлубаккын, корсун санаалар бүгүн эйеха кирехтерем. Таптал чаагагар аңардас да кергеннахта жоңго бүгүнгү күнгө ситихилэх кем. Хадар мына бүгүн хулстарах тахпына хадар таптал түтүгөр барда хадар наа чөйкүн болсо битти. Анан биле ардакта хассырда наа чүдүк же кергенгитигер туран баран. Чугас жоңгутун хакалы малтачы хылланылыгына. Догорум бүгүн Республика бит күне. Биги манна жекерген болан олара бут, биги манна төрүбүт, оголоно бут, жебитин тутта бут, онотон олоксуен олара бут, дианаттон үйерен көтен тұрангыт бүйінгі күні олыс шөйдік көрсін дейін. Қадар әнді тебікер долгуен қалдым жи. Да. Қадар әлоқ долгую барда. Оттон нүге кейкен тұттар манны көркүрдік. Оттон қайдақта құрдук, бұ құбыртын төріт, бұ өрегі бүттері әтін тұлларының білер болаққа дей, ақтаққа, ұлатаққа қадары кейі Қаддақта құрдық аттақ шөйді дұғылар бұны дейін кейіл оқ, кен тұттар, оны кен тұттан қадақта болып бұл білбәп бүйін. Әрәрі тұнжа білеген бұл құрдық сүрдәғі шүге кейі сүрағар бұрыға кейлер ұраты тұнақ ұрыны музыканы аян тахар бұд қампахытар Сахар Республикатын искусствының түйелі әдетілі Россия қампахытыдарын союхын челені Кирилл Афанасьевич Герасимовтың білеген бігі бұхасы бәске қолбан оқпұт, онынжа Ким боларын хеге истечле бит, көрөчле бит, билин тоста хатили бит, колба дохотна билин тора кинди китере көрөнгүт бил сиек кейтон тан бихиже кете хебит төлөпөнүлөрүн. Ото мен хадири мен өттөн жетирге кирем ди гея. Аха, мандык кене теллере битсеп, бастыкы ардакка бүгүн ырастанны монна эти курд эрде хеттер устуучулар агар турарын курдук алаажылык каден этеллере бит. Хачакчы даны ырастанны монна бүгүнгү күнгө сырда турангыт алаажылан. Хеп. Мен бу аны билеген бу Кирилл Фанасьевичке хәрәтән кебием. Аха.
Эриен көрәр бар билеген манна мия тақсатын. Оны қайды дейірі манна үлдеттерге керекқым. Республика көнінен әйгені бұқа барғытын әғаддәлі бет. Чақшы дағаны сақабыт сірігер олар бұтынан бейгі кен тұтта бұттен әтәлілер. Үті әрдақта қасырданнан ұстуде бүгін ұл сақалығытынан мұтан аға чүгі республика баралық тоқтырын өрігөй біт күнінен мәне бәсті әғыттен көрі олар бұнден ұйталылар. Оныты манна қартысқалары ұйталылары бет, қартысқалығытын чақшы дағаны сақалығы таңнан барангыт бу күйөк экраны көрөлөр боллакатына бетер радионун истелеп боллакатына бегатин кытта мандык селфи лаңыт түһүн эрдехеттер кытта бирге деңит ыытар кытта кетет. Ха, шүдүк бу мен экранга көрөк барым чуга. Эти курдук оттан ыыта турар кытта керехени бу кабар кыттын гарабыт биге сөз манна колбанолор окпут. Эри артында. Ха, шүдүк чи эриебин аны Skype кын колбан оккун нады түһэстерден. Бияхмана джиккелер, дарабаларын, үтюхасадынан Сахамирлық тоқтырын республика бір күнен әғаддәлебін бары жаллах дарабай болын, дөйдібіт өсті дә чәчири хайынын күн түн кере тұтуларынан керге тұрдың дейін бағаған абын ұтабын чукарттан Клавдия дейін істәчі біт бияқы қытар. Бұ Клавдия бұ қартысқа тәуде, білін көдірдім де қартысқа. Бұ Клавдия чукарттан. Нүрба чукарттан сүрді әчөдек сақалықтан ғаң кәтен баран бейгіні исталар әрі біт істәчі кетіп оты істер болады бейгіні. Әрдәхеттерге ұруы әйқал орта қылымар ғақтағы ұлық тоқтырын республика біт күнінен ететік ісінік әғаддәлі біт өрі үйіне чәчірі тұр дейін әтәлілер. Оны маңында ме ол сәлбе қартысқалары ұталылар, ұл салдантан әме түйірін ұталылар, ұл салдан аяқытығар қойу қар түйе тұрар бүгін. Әйеқа жоқылысқай көрекке ардақ боллағына жәбілеген аяқыға қойу қар түйе тұрар дейін әтәлілер. Үтіе бұяңна қасырданнан әйеқа күн жыл қайдағы әйеқа құрылатшар дақ түйе тұрар Галина Петровны Некенке Горевиш кейтафтар төңіліттен ойғы бұяңна қасырда болла әрдәхеттер дейін әтәлілер. Сәп жәті көрдік оттан үлдіттері ғыта олар олар әсі амматтан. Үтіе қасырданнан келдер, бүгін лақан қыспыт семет Марина Торайбы күнінен іс сүрақтан әғаддәлі біт бағарабыт чеген дұрубияны талан ұлбыт өреққар ситихилері бағаханан бастыңын онына бары чүгейі бағарабыт төріпіттерін әбен әжейдерін бұраттырын балттың Арианадын ұталар. Ота қолбан оқпытығыр дейірі күнді доғыттыр. Отшылырғы республика біт сударсыбанна бәлелерін өрігөйін ұрғытын ұлыны ұраты әппетіністі әғатағалін сеті сылларға Сахар республикатын бұрабытылыстыватын бір седателін сол бұятшытынан үлелі сылдар анал бәліқтіғы бір седателі Климен Кириллович Карякенға сүктерілі біте. Бұтығынан бері де ләқпет Альбина Тарабукинан орбут беретіттен бұғатардан істеген. Бетін ғысударствадың белелерін, гербетін, гимнін, олабетер өрігөйін ұрытын. Онда ғысударственне бұлағын иннікі көңі тұтар. Бұтығынан арас састақ, арас иделяқ жон сәрге санады. Бұ бұлақ тен идея, ұлақ тен ұғыю, бәдің тұла түмі. Мен сана бар бұ істағаны солтатынан, бейген ұрып бұт іс тұрғын ұратытын көттірір символическе яғаны. Мехамия Масынавар ұйығырлығын Россияның ғақайрын бұлағын, кен тұттағын ден, патриот, Сомалур, Түмәр, Солталақ. Дұғырдығы өнна әйләк болу, мен бін өйде білдәк. Бұ мен дойдым сырая ден тұналы бұлағын, кені кен тұттағы жақта, өрі тұттағы жақта. Бұ құрдық Климен Калякин председателлях тәрер қамығыя бігергәппет республика сударствына бұлағын нұрот ұлғандық бігірәбіте. Бұлағы сәрге өрегі ұрытын сударствына гейм тылын матыбын жүллігі сыралақ ұлғын үләне әрейбіте. Маны салай бұд Климен Кириллович салғы кәпсер. Кеңнақ гейм тексі ұлылырдылы бәд ұлынық әрейдәмі бәд. Әлбәқ ехнің үтілілі әбіпет, үсті өттігіл қамыңя арас әлбәқ ұнынан сүрбәшелі үлілер керелер олару сыймайдан, ұрытан. Атын обаластар күрі айттар, кейімнерін барытын үйеретін, көрін, ағын. Тарадия кәмедекке үйден Қачатауыта Галина Михайловыны бар еді.
Оно хаста даганы хорка, ыллата-ыллата вытча музыкатын, тылын, өхін, Михайлов юмехе ағаламы дегетіндерін. Иннаган аммадите сибилинге бар, гиіммет, ылланы хайджар гиіммет, әлбәк үләннен, әрейнен, әлбәк аяр үләхеттер, музыканнар, баяттар, кыттаннар ете сұрылы ұт гиім. Сас тухары белеуле, чахче далахнахты конна курутулахты гытылды бытын, Геральдикаға Россия президентин хинен Совет председателе билин бахап, өссе 2-6 аллаққа Сахар Республикатын официальны символлары дженкенеге киритылыгар жоғыннахтык белетен турар. Өсір көрікті хасадынан күнді істәйшілер бет, көрі өтшілер бет, хиті көрдік жа Сахарабыз Республикатының сударысының белелерін өрігөйін ұрытынылыны ұратып бетінәк кемін туғынан жәте көрдік сүрдің өтші беліні бейге істен ағарды бұд. Чашыдан тұн қаз білді кейі бұманы бәйтін үттін историетін білектәк. Мәне құттан жа білігін бейге бұ өрігөй ұрытын мұсукатын аптарын қампағытар Сахар Республикатының искусствоның төлі әдетілі Россия қампағытарының союхын члені Кирилл Афанасьевич Герасимовтың төлі бөлінің бұ әсіп әскі қобына бұд. Кирилл Афанасьевич үті әсірдіні. Үті әсірді. Үті әсірді. Үті әсірді. Қас әсірді ақсын бұ Сахабыт Республикатың өрігөйін ұрытынан сағалығы бұ тұттың бұ ұры историятын бағалысты бігі істәйшілер бітігер, онына көрі өтшілер бітігер үйтіндерің болар. Күнді ұрады істәйшілер. Республика бұт судасының күнінен әғабдалығын. Онтың Остуретін көпсәтаққа, тоғын хұллаққа, Хақы Республикатын суверенитетін ұларын бұғынан бұхағылды тақсуыта. Ол кәнеттен тоғын бір ұлттан кейін хұллары гар, оннача атын символикалар, оң хұллалары гар конкурста бар біттара. Онна ол тоғын бір ұлттан бұл кейін конкурса үкітігінші түйет ұлғадылы ұнық. Ухавыта. Басты офсынан без комиссию лелавита. Басты комиссияны Карякин Климен Кириллович Алыйлах. Савелныш Тарасов Алыйлах тул конкурсын билдерілігіті. Онна. Фымайданан 300 чекі қоған көрілігіті. Оганман бита кохаңга токто октава токтара. Антон тогон төт хуллаха иккис комиссия терилен аны Климен Кириллович Карякин алайлах музыка кия болбута. Онно эми музыка онно элдах автортаттан Акид бите, оно олхагана ти радия оркестра хора кеттеген урилар көрөн симейдани ми үлебат бута. Ол антон онно мин олхагана театр тохка радиога оркестрга дирижер дуретим онно ол Карин Михайловнун үлестен онно кид бит музыканы оньомут оннук тен истен онно эми тухта улахан манны вип түмүккө келбе дактара. Антон үс комиссия 95 улаха терилден онна улана Андрей Савич министр алыйлах бехис комиссия терилбит. Онна ол атан Андрей Савич турсун онна эти Югун Баатур опера түмүк хора сагыялы я савал на ген тимихорун гим курдук ларгаден комиссия багарбута. Оно эти вовсе на эти ген тогосыл атон пиган келбите оганам баран комиссия кентен ультимен на курюльден онна хокон курдук багарыл
линахтан онук аспакка хыжыта. Аха. Онтон хай кетен чаллаха сүнитет он халыгар мисылын фимишин калаяп. А хурдактан эми антор дискомиссия телибиде. О комиссияны нөргөйш мисигав алганы үлтүмен депутат халыйлах. А комиссия гелен эми үрөгөнү сүнэйдан көрөнүн. Үтэхигар туох мин Варьяма Итисав Иванович Тарасов, онна Михаил Исеевич Тимофеев тылларыгар хурулдубут саргырята генеры бутын онна соқтабыттара. Талылыбута. Ото комиссия көрін ондук. Ото комиссия бар туған иккетеге бар ета. Онна онтон ол хағана үлтүмәңгә кирәктән, үлтүмәңгә туак вопрос бар бу тәйде. Хакы конституция, Россия конституция тәңгәттә төбәһәктә акен. Вопрос туран үлтүмәңгә ул вопрос кулаханны гохтон. Яна воронтон комиссия гин вопроган онны. Бар бутара да? Хуакер бакка җыттар онны. Онтон икетән чуйсуллака аны Ислам Толеш Штуров. Аны ми бәхәс комиссияне. Телевита. Оно Екатерина Семеновна Никитина Лагана Ультимен председатель Голбуячи Халайлах Эми комиссия Терилден. Эми хангат нюля бар бута. Оно ол комиссия бар бута. А ол комиссия же көрөн оно хембир отан битегер эми бизге бар яматер токта бута. Сәпәй дәдебет, Кирилл Афанасьевич, еха бігігі мақтына бұд, чақчыдағына онтын алады, қас күн ақсын бігігі де бұ, өрігі бүт ұрығытынан ұқта бұд, онына еха бігігі сақа серін жоңын атыттан істенік мақтына бұд, онына бұ хасырда біз бұлан бігігі фир бүтігер, тақсан жа бұ чақчы ұры историятын сырдап бүккер, еха барға мақтал болуын. Көсі өққа дере, Брахнигінан. Брахнигінан. Тонжа салғы бара болаха автономияны турулас бұдатык кейбет болатын үрскай. Дойдудын көтәрә белеген бұ хәсі бәске тақсық бұд. Ол күрдік үтік таатты әріттен республика күнінен үтік көрлігі таатты литературны ұ сұран төмелі заповедник директоры Владимир Дмитриевич Таппаров бейгі студиумын көрі білген бұ хәсі бәске тақсыға. Дейеттін... Әріддім жа, оның жа білеген бігі жа автономияны тұруылас бұтытық кейбіт бұтын өнскөзі өтін күтірі бұға хебәске қолбанар бұтын көңілден. Бұға хебәске қол... Владимир Дмитриевич, үті хасырданнан. Үті хасырда. Үті бұлытта хасырданан. Аха, ота хеха білеген жа қайдағы ардақтырду, қайдағы қаланғы тұруға. Хеха бүгін бұлытта, отын погода... Этернен бүгүн элинеңерге атыкта кырала. Отом билген, Владимир Демирович, эге түмелгет эме дистанционно неман өлөлөлөр дагы. Оннук. Үлө хамдас кадак бара. Дүдүнөн. Ото бу маннык үс кебет буу майгы бара терелтелерге бараларга одолуна достук деңге кирен олорубуз. То маннык кеңге аттан каз бидди Россиялық тауға деға алыран бәйтен қарастан әрігер возможны хакон бұхытынан ірденілі. Онына ала оран өскәуіт бұхыны майгыны хып түбілген адаптацияланан қаспидей тәрілті бәйтен үлетен қамнахан онның тәрінен үлілі олырар. Аңарды үлілен әрелілер. Онаттан бейхе бұ саңа үлі көріңе болар бұлады. Виртуалны үлі. Ана қаз бітті білеген тәрілті бүтін үйті тоқ бар үлетін қамнағын барытын маңнық арас социалінді сетемлерінен ол нүңі үлетін қамнағын күрдірір. Ол үнгіне тұп бұл бігігі музейдір әме арас виртуалінді бұстапқалары доқтыры терен сағалан әрі біт. Оның ұттын үші дағаны негетін бұл маңнық сағаламы түлеттін халқы барыра болу дейін ханы үгін. Хайдан ехері болуды. Туалиды қатты бұл кәндеке жыларға өспілікі дүнен интернетті хетіме хүрдіақ күшке айында. Хайдан әрір дек қанады. Бұғая қылланғырлы маңны кебәс соғық болыр әті. Бұл бұл скайп мәріпірияте әкітті бұл бияқа әме аға көрім болыр.
Владимир Дмитриевич, ты не такой лягат от литературной усрентюмельде директора Болаганджа. Бо, бугунгу кунге сахабут республикетин кунюгарден. Тугу хитин нерингете биеги истечлер битигер, уанна корачлер битигер. Бастатан туран мене республика алхтахторан бугавараларан агардалибин. Республика туруттемит кунинен. Биеги бир додилах под полотан эсиб сойнускай. Бирдой дулахтар болар бу бүгүтнан манна тааттага кенеха аналлах музейдер баалар төрөбүт жөскөбүт сиригер окурдук чөркөк музейгер государственный музей бар Платон Исеевич левит олгон олар бут олгон сырдатар үйрөнмөт оскулата бар аны таханан олар бут төрөбүт жөскөбүт балагына бар музей усадьба болуп турар Окурдук букинеха сыганнах сүрдэг адбах эсергэрлэх көрдөрэр эхтендерэр объекттардах бұд. Окурдук хайын айы бу музейне экскурсиялар болалар. Аны республика раз мұндықтараттан, республика тахаттан кәлбит олдеттары. Бу Чөркөк музейі, оны бу өтеккөр музейі үлэхеттері сатурудниктері экскурсия мұратчы бұд. Улуғы улус территориятын ихінен. Анан бу Балатча Лухан территориялах музейдер деханады. Бу Чөркөк музейдин республика регер болбакка. Республика тагыр Балатча билдер музей. Анан күн бүгүнгө бу 1977 жылда Аллахтан тарелиаттан бу Платон Исеевич Оюнский музей усадьбатын хүрдөн сүрдүк көрөн иштен. Музей объегин бүгүтнан тутанылырлар. Анда беги бу маршрут бүгүтнан идеяч. Септе басарда эгерде кохонунан бүгүнөттөн эпир. Эха кохон бар деген бегиттен билебит. Лохтурда ошо же бидөтлан Балтайнускай кохонан көңүл өрөтнөнөн бүгүн хасада кайнылык токторун агадылык тахканды. Мадим Дмитриевич. Лок. Аха. Берем олуровот. Жара. Дербен дарбан күндөргө, дербен дарбен турамыт. Көнөр көңүл көрдөк бит, көмүс солону көмөк бит. Дебилэх тихиктэх гүннэргэ, дебиэн табиэн тураммыт, бай жон батталын барыхпыт, барбах жоннар бархарыхпыт. Саталах саргылах гүннэргэ, сатайын саңаран тураммыт, саха жону салайыхпыт, саппат саспат саргылыхпыт. Карын карамай гүннэргэ, кахытан ыхытан тураммыт, түрбэн бөгіні түхэрихпыт, түрмэ бөгіні түңнэрихпыт. Келбек кечумай гүннэргэ, кечайын качайын тураммыт, Ордук соргуну булухпут, олок жолун оңурухпут. Көңүл доксон күннерге көрүлөн нарылан тураммыт, өйүкүү үрдөтөхпүт, өлгөм жолу төрөтөхпүт. Дорхон долгун күннерге долгуян оргуян тураммыт, кыран орут кыйыхпут, кырыс бахан быхыхпут. Кыгар сардаңа отугар, кыхыл үйөбүт жолугар, ухун тус кул тутухпут, орой айкал этехпит. Я улыбаюсь, что я эти курдуго то сарсер да вот им биеге, кенгулирета хохану на том биеге сагалата, вот Владимир Дмитриевич я ха биеге, махтана вот это себе де враг никогда не гадда волну. Гадда волохтон, а я не хреден то. Татта, жонугар хергатигар, баргатигар, бүгүнгү үмүт хастарда не тиестин, а гадда битин тиер дебит. Оттон же, билигин биеге тон халкы барабут окурдук биеге ха билигин хереке. Хереке, оларын оттон бүгүнгү биеги хереке бит ары уратып болууга сарсар даңы сереке оннугар сахалы бука бары турамыт үнкүлөгөн. Онтон ол хереке битин хагалдык бит нине мен бул көр истечилерге муну көрөчүлөргө санатемете эге свои ден акцияга алма серген банк картатынан баристахтык атылахы кытын сөп ыяя эхеха кэшбэк төнөрө болтер барабы катчыгыттан уан бурхэнегар тия катчыгыт эхеха төнөн сөп манеха төн сихили эхеге свои точка албан точка руден сайт кекилен бисекатен сөп свои акция алмаз эрген бан эхеханан белектир күндүз тешлер бит көрөчлер бит бука бара туруугун сахалы таңаскытын усталык болуктакыт кете сылжың оннотон билигин сиракке бит оннугар сахалы үнкү биеха саха республикатын народный артыга афанасий афанасиев ылжыттыр үтү асырда кандай мана турам да үтү асырдан республика бит күнүнө агадда болдун жандар бары эрдехеттер эрдеттен бай көрөлдери бит мен долгуян асырда эрде турамын
таңаспын саппын беринен мен шөбәдік әнан кәлдім. Бүгін ардақ төтірер шөбәй халғыннақ болбыт. Аха, онны қадыры шәбдік халғыннақ хасырданы бігі көрсе біт оттын жә Афанасий білеген бігі бұл хасырда істәшілер бітігер, көрәшілер бітігер туы көддірі біт. Мәні әрі төйірі төйіғанда. Мен бұллағына бейім қыл ола атының үнкі националын күтігер театрғыр үделерім бұғыдынан, үделәбітім бұғыдынан. Мен бұл сақаларға бұйабет, республика біт күнігер сақалар сербетігер, тумутығыр түбігер. Қыл ола бұйыл сүйі сүйбе сұлынты олар, кене оңар бұд оғыр үнкіліктен қалбыт, қамсыныңлардан әйеқі барығытығыр тұрғытамын. Қамсыны сақалы оғыр үнкіліктен қамсыны ұрақпын бағарамын. Қолы бұра бары дегетін түскітін егер тұттанғыт маңық тұран, бәғітігер қомының, санағытын, онағытын бардың түмін төбіғітігер, онына ағыз ақсаңа маңық қомынамыт тұрынан, қарақпыны сен бұран тұқыдан тұрақ қайын. Бір, екі, үш, төт, бес, алта, сәтті ағыз. Аны әлейбіт үйе сіребіт үрдінен үйе тақсан, мәне қамсағаны, бейбіт үрдібізгер қалланы үйе төбіғытын өріқантай ағыт, санығытын түхер ағыт, онына әмейе ағыз ақсаңа тұрабыт. Ханыйбыт бір, екі, үш, төт, бес, алта, сәтті ағыз. Аны әлейбітін тағынан әргетәмміт, Аллаха дейіні оңырар құрдық, ұрахалар құрдық, оғыр қамсағаны дейбітін оңыра бұд. Онында мен ағыз ақсағыңа тұра бұд, қарақпытын сама бұд. Бір, екі, үш, төт, бес, алта, сәтті ағыз. Аны дейбіт ойғыс бүгір түйер. Доғыр дұху бәдетін құрдық, жібәйбетін күтті дейбітінен үтіс бұдынан тұтыған бұд, маңық б Бұрағаныңықтар бұтығыр, әмей тұран әрәмет, сынықта ақпыт, аймақтар бұтын, ие бітін, аға бұтын, ұғылар бұтын, жәуіткер бұтын. Бір, екі, үз, түрт, бес, алта, әтті, ағыз. Аны дейбіт, өйе үрдінен қаллағынан баран төбөбіт, мен ие бітігер, төбөбітігер кейрін, өй бұтын санағы бұт Санывыт бір, екі, үз, төт, бес, алта, әтті, ағыз. Аны дейбіт сіре бүт ортотынан түйен, төз бүтігір түйен, сүрек бұт аттығар кейрен. Сүрек бір, дұрубия өттін көндірерге әмей тұра бұт. Бір, екі, үз, төт, бес, алта, сәтті, ағыз. Аны дейбіт үйе тақсан, Чешегай бір аттығыр тұран, ұнақ сүйі барата мұныстан байдық-долдық оларға оны көндірер қамсағын оғыр үмкүдіктен әме тұра бұд. Бір, екі, үш, түйет, бес, алта, сәтті, ағыз. Аны дейбіт өйенін тақсан, сөбетке көрдіқ қаян, айылқаны күтталтығыр көрдіқ, аламығыз тұбын көрдіқ сөбетке, ойудың көрдіқ, елінің көндірен тұрар, әме ағыз. Ақсаңы тұрғақ қайын. Бір, екі, үш, төт, бес, алта, сәтті, ағыз. Өнтон үлейбіт кейірер күрі, қағақ құрдық бейбейбітін жонтон, онтон ұрыттан. Бейбейбітін қарыстанан күріге қоңыстан тұра біт. Бір, екі, үш, төт, бес, алта, сәтті, Ағыз, аны қаллағымыдығыр өссе дейбітін өрі қайған, үңәбіт, сүктәбіт, бұ ханапы барды кейірдің жәмбіт, тұрабыт ағыз ақсаған. Бір, екі, үз, түрт, бес, алта, әтті, ағыз. Жонда бардың қомуен аламыд, төбөбіт ұрыуының қомуен аламыд, іспіт оттудығар келдірен, кеймітігер келдірен, мет келдірен, іспітігер сығаран тұрабыт, қарақпын есімәбіт, оның ағыз ақсаған тұрабыт. Бір, екі, үз, төт, бес, алта, сәтті, ағыз, доум. Доум. Онына үйдейбітін арқы бөйірәбет. Сақалар бұлы-бұлғытын күлілілер, төбөліріттен әме сақалан, әті білінген анығылар, анығылығы қамсыны көрдік, қамсағанлары оңырабытын.
Сагалы бит. Хадер оскуян налиян халлым. Анык да? Вот, тебе бидин крадык, иди бидин эджоннар көксүлүгө туталдар. Жакталдар жок оскурталдар. Тебе бидинен камсыда бит. Раз, икки, үс, төрт, беш, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, беш, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, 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 алта, хетте, ана тактынын дегенен движениетин курабыт, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, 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 бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, ойгуска, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта. Аны үйе, оңыра бұта дақпыдынан, атақпын, аналдыра, жүкірі, жақсы жүрі күрді бұ. Бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, охуақай, үс, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, эрджондар, атақтарын кейін тұрдалар, оны күшіп сойылар, кіргіттар, бүйерін ойқосқа, бұрыстар. Бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, хетте, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, агыз, бир, икки, үс, төрт, бес, алта, хетте, агыз. Мы кирадык, ыстана куды жээни урук. Еренке, сакалы еренке. Эрджондар, ыстаңалаан курдук. Жакталар ойокка. Пойдем дальше. Ага. Бадри, и би, и из, без алта, это агус, би, и ки, без алта, это агус, би, и ки, из, ты, она так ты всю куда работ, би, и из, без алта, это агус, би, и ки, без алта, это агус, и из, ты, без алта, это агус, ну и я, алра. Ühe allara, ühe allara, ühe allara. Bu meze halka mutlu lan mı? Ühe tümen allara tevbit. Ve birim ne yapıyor size? Fesse üst müydü var. Aha. Üst müydü var. Onda sakalı bir jönyo olarak bu tıkır. Mende iyi başlıyor. Oyuk usta, oyuk usta. Bu, zekarı isteği var ha. Uol tüyün oyun kürevine gidin. Mende bir jönyo olarak bu tıkır. Bu tıkır bana bu tıkır. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, inni gel, inni gel, inni gel, bir, iki, ese bir de, bir, iki, ah vahay, bir, iki, aşa vahay, bir, iki, ah vahay, bir, iki, mestreti gel, bir, iki, üç, dört, beş, altı, ağız, bir, iki, üç, dört, beş, altı, da ağız, emeğe, uyuhatından, Бир, икки, үш, төрт, сұрақтың беріңіз.
лахан махта. Каста вон на бира лажит. Бисбе. Мақтал болын. Сеп отто күнді істейшілер біт көрөшілер біт бүгін хасырдаттан қадыр маннык қахайкалар, жей қахайкалар маннык кіні-кіні остолғытын, хандалғытын, тардарғытыгар. Эр жон әйге жақталларғыты хасырдаттан мағада егін таптығын ген әйге тұба қолуын тұрар. Күші бәдік маннык арай өтеген тұр бұта арай кейді бұтырар болуын алу. Эм баргар сегере мин махтана бүн дем барам бу илегитин коротти. Сүрьери либит, сүрях бүтегер барар. Антон ханас либит, бүр бүтегер барар романды. Билгин бихи кылгыз тохта булга барабыт, ол кэниттен хаяндаганы бирге болох бутканна да деймен. Усустар сүрпесеттис күне, Сахар Республикатин күне. Сәзгөл түһәс сәдәннән күндә истәчләр бит, оны көрәчләр бит. Саңа чаһы уруйдай халык осы бит бүген Сахар Республикатын күне. Аннык бүген хәдәре эссе кен тутта ки Сахабыт Республикатын күненән ген бука варгытын истинник әгәрдәли бит. Кайдактак курдык биге жаллах җәммәт күндә дә гаттар. Бу курдык киң нелемен Сахабыт сиргәр биге төрәби жаллах ботанан хәдәре исис пититтән үәрән Кен тутта охто кайын ген бука баргытын ыңрабын. Ону готтан табе хиха Сахар Республикатын народнар тыха Фанасия Фанасиев көрдөл бүт. Сахалы үнкү хамсаныларынан истәчләр бит, көрәчләр бит кайыя охто бут болох тахы бихан ден бигәрәлләх бит. Ону тан хиге эҗиттәр гетен биге салгы даганы күйтә бит. Ватсап көмәре бу экран бутыгар сурулдан турар. Аха. Сахар Республикатын көненен әгәрдәли бит дие биттер. Хата бу сахан күйтнен эт хан хамсан бертке сергәксидем. Хаңалас булгун яктагыттан Дмитрий Итар. Ылаты моны тәбис тенген күлестим ден бабу манна хартскаларына ме ыталлар, маны бартын ото биги сатору кеминен көрдер юк бүт. Онлук. Тәне жан тұрамыд оныттан Хазбиди саңачағы биги хонуннардан хағалы бұд, онан же республикалық тоқтора. Бұ кемге ту хонунна хатир болу хатна білейін хека хонуннар білейін дәрі бүт. Ол курдук бүгүн республика күнүгөрүн аллах арас үрөтөр онлайн тренер болуктары бутунан үрөх министерствете бары үрөх кыхалары республика күнүнөн тематическая уроктары класс частарын конкурстары бектерин алдыра тектере общество знания деген предметке видео урогу бүгүн Илдархан Айсен Николаев тыга бу урогу бегер ажептигар вонна саха телевидениянын күй экранынан 12 час 15 мүнөттөн истинг вонна көрү Саха сиригер бағаханы тұрғынан өссіз әтті кейі коронавирус табыты білдер бұтығынан Дробия қарыстыбылы министрі Елена Борисова етінлерді. Барыта қолбан сөз бүйін 9 кейі ғалжыбытыттан 16 кейі үтверді. Джекускайға 2 коронавирус табыты ұрығақ ұрыған тұрғықтақ балығаға ғытар. Ғалжыбыттар орталырғар Саха сиригер офтальмологическай балыға 4 бұрағын коронавирусқан алыға бігергенне ден Илдархан Айсен Николаев брифингер әтті. Білген келінері кіттір 6 бұджону бұхараллар. Бәйлері балыға кейрін әмтенәлілер. Сухал штаб етінер етінен специалистер Саха Сергер Опсая 2 тұхынчы оту таналығы оңырдылар. Аны үгінгі күнгі ағыс лаборатория өлелер Джокускайға, Нерунгірігі, Мирнеге алданға онына мәйхан аласқа. Джокуска корот гражданская турук государственна акцентин жетин толорун дезинфекциялаган саптылар бутуһунан республикадагы сухал штабыйдынлар. Коронавирусунан жабычлыгыт гражданская турут акталарын электронный көрүнгө көрөр операторунан үлгүрө белетинлер. Операторлар бары өңөнөн туһанар нелегени вонна государственна өңөнөн өрөлгү хеттергитте алтыс пакка туспа жие колорун үлгүрлер денетелер. Кулун тутар хүлбө өһүс күнүнтөн Джокуска корот гражданская турук государственна актата вонна республика улустагы салалары катчакта мөтеремин эрехиминен үлгүрлер. Өңө барда государственна вонна муниципалдын өңгі порталын өңі оңы олдар. Аспыт үс күні егер волонтерді 2 тұхынча сөз сүрбалты пакет продуктын ағам састақ жоңы терді біттер. Бұ тұхынан Елдархан оны бұрды бұтылыстыва бірес ұлыспата етінлерер. Республикадағы волонтер корпуға 11 тұхынчаттан тақсы саяпканы толырды. Волонтердар кіржағыз жоңы бөқтіғ олылар, продукты тахалылар, әм тахалылар опсая 309 масына үлелер. Чәпшетілі ақ
Өлөнөрүс мухакам сан республикаттан 200 балта километр дахырга келле. Бутуһунан Иркутск облысы Аксалда бөгөмөгө министрликтин пресс-служба патетиндер. Муз байгала 2 км набыт. Жукускайнан өлөнөрүс бухаклан. Ымын 10 күнүгө камсыра көтүрүлөр. Аспутис күн игер боттан бу волонтёрдар 2-нче сүрбалта пакет продуктана 10 доллар ден биге хеха эхтендер дебит ону теңатын буже чепчетилек ипотека абрабытылство резервный пондатыттан президент Владимир Путин жалынан эби карчы ыттылар. Тустах бастырмыланены дойду премьер-министре Владимир Мишустин баттабыт. Дом.рф акционерный обсыстыбага 6 миллиард солкобай субсидияны ыппыттар. Буып 2-нче сүрбал хылга 6 хылай 5 бірғынтан кыра бірғыннағы ипотеканы бербет кредитіне терілтілерге доходтарын боростурга барыға. Яндекс переводчик тен тылбастыр сервиска сахатла кийде. Яндекс хамандатыгар энтузиастыр көмөлөгөн биоонтенчтен такса сахалы тыл ситимин хумуян нучалы тылбастан бирдилер. Тылбашыты сайтка бетер аналсы хэри хачаддан туханы кысып, специалисттер телдеринен бухана 2-нче гуэтте халлак вискэбит. Сахатлын келерге сервиске деттен бар түр тылларын системетин тухамыттар, түр тылын синтаксиын, морфологиятын, сурук берелерин учоттабыттар. Оннук. Дехитикердик күндү биге истечилер бит көрөшүлөр бит Эхиханан Республика сонунун сырдатты бутоттон саңа чааскы биге хаяндаганы каллан тургун истебит анан Эхиханан каллан турга. Сага серигер каллан турга. Сахасерин ага күнү жылкатан көрөркен эхитнеринен бүгүн сарстарда кийин лустарга бетжегестеха бир намга үс Покровскага түйөт карадыстылас. Элинен ара лустаргар аммага ус маяга 2 карадыстымны, борогонго ытык күөлге 2 карадыстылас, маяга нул, чурапчыга 1 карадыстылас, крес халжайга 1 карадыстымны. Согору алданга нул, неренгүрүгө 1 карадыстылас, бүлүү хүнүнен бүлүүгө, үйхэ бүлүүгө 2, нюрбага 1, сунтарга 3 карадыстылас. Өлөнөн тардытынан әжігәңе 2 градыстымны, Сангарге 2 градыстылас, Арға Миднеге 1 градыстымны, Ленскеге 2 градыстылас, Өлөхімеған 0. Қалыман дегір лустарығар, Зырянкаға орта қалымаға бүгін әсірді 3 градыстылас, Ческеге 2 градыстымны, Уснераға 5 градыстымны, Қонуға 2 градыстылас, Белі Гараға 0, Чокурдаққа 3 градыстымны. Жаңыл лустарығар, Батағайға 2, Батағылытығар 0, депутатскаға 1 градыстылас. Қотығылу арға ұлыстарға өліңе 6 градыстымны, сасқылаққа 9, тексиге 3 градыстымны. Чокуска қораққа біліңі тұрғынан салғын температурата 3-4 градыстылас, салғын баттағына 700-4 мм кетен қотығылу арға аттан сүкіндағы 3 метр түрген әқтіктілілер. Бүгін күн үскаралан ардыға, қотығылу арға аттан сүкіндағы 2 метр түрген әқтіктілілеріға күн үскі температура ағыз 1 градыстылас боларыса бағаналар. Оннук же эти курдук халламы тургун хиттибит бүгүн оттон бастыкы жиңнах ардах түстен онже уйгулах биянах болоң ден бу кабарыктын гарабыт оннатон болон болон робуна бүгүн мусустар сүрбе хеттис күнүгөр түспите эми хаддере туспа бейте билгелах чинчилах курдук болар биха эриен келилер бу эфирге таарабыт биге эгени катары өрүү агаспыт түлпөмүт номердере 32 11 616 32 00 616 колбанабыт. Алло. Алло, истебет. Дараба. Дараба, ты асырды, брахын жүгінан. Дарабыларым. Истебет. Брахын жүгінан. Бу... Дарабыларым бу жаңыттан жидден. Бүгін, бүгін брахын жүгінан сақырын жонын барсын ағаделейбін істінне. Онында болдана бу жаңы олырар Гуляева Мария Петровна бион сағын тол бүкінінен ититігі істінне тұз күлтім шүйе ағаделейір. Олағат дәлән тұрын кіне қықтана дұровияны жаллағы ұғын олығы оның сенлерін, оның оғыларын өрілерінен өседі ұғын олары өліләсін жән еті ісін ағыдан ғытабын. Сақа сәрін жону барығытыға жолу сұргыны, ғырыны біліні бән, бар өтені. Эриен келбиккер биге мактанабыт бу агаддерлерге биге кытты хабыт ото күндү иштечилер бит көрөшөр бит бүгүнкү күнгө биге ражы бытыгар же бу республика сахабыт республикатын күнүнөн оус элбек интерхене берилер таксыктары ону кытта теңге ото бүгүн күө экранынын эмие же бүгүнкү кээ оус элбек берилер таксалар ото мен життер баалар бүгүнкү республика бит күнүнөн баргытын республикамык докторунун айтчаттарын уанна уобутун Руслан Русланович диаканабы төрөбүк күнүнөн агардал ибит бағарабы дұрубияны сетихелері сүйілбәтті санаан туларыгар өрүү үйөрү көтөмүчэдди хырыт эйигин бары таптыыбыт сыллыбыт балтыларың бараттарың иэң Наталья Фанасьевна аган Руслан Матвеевич сандаман диаконовтар уус алдан
тумулуттан диэн бүгін хасырда әғадәлерін тиеддәлілер. Итенне өтөкөнөн республикабыт күннән намулуһун бастыгы хомстагыттан агарда бүгүн күндө агабыт Моксунов Пётр Иванович биохан сахан толбутнан дитистендеге агардылыбыт онна таста колорор агабыт игеретнең арын Моксунов Кузьмаевдан дәвәми биохан сахана нагатлан туран доробияны күн сергер бар-бары чугайы керене багарабыт агадны кытар эге җие кергәнгет оглор гут сеннер киткән идәлләр. Дәре күндә дә оттор. Мен җәйне хакы токтыр идем дә. Менә бөлек карыяк тагы. Бөлек карыябендә. Энергия Евгения Рянова, бе коллега бит, он Алексей Лукин, кем хобанок тахтар. Аны кимден билек кунатап кыны? Новый день ден тахтар. Ол кемге төнөсе, агадларга салкы барабын үтүясыдан сахабы сирин күнүнөн агардылы бит, өр кемге этек бен багар хаҗи бетибин этебин дебит. Аха. Тохтин бу хидере хурулу батахты хаҗи салкы барабыт, догор бит Евгений Евгеньевич үбүлөн күнүнөн агадылы бит, истурактан тахсарага дерек кехине якан бит, доробени үйлеги жекергенгер бары чүгэе, думат нехелегеттен усыянылы хуттан клаханниктарынден агадларын тердерлер. Күндү истешер бит көрөштөр биги эриен тийди бит ол курдук оттом биги ага сепирге таксабыт ол курдук же саңа күн бери үлөхөттөрүн эгетте көрөн актыбыт болок таккыт ол курдук Евгения Рянова онна Алексей Лукин бу хасыры таккар Алексей акыратык ары итеем берере үтү хасырды брагнигинен бири деле актыбыт үтү хасырдан брагнигинен ага бүгүн оттон эмие саха телевидение тегере эмие оттон анонс курдук этерейип болуканы бүгүн ураты күн ол курдук оттон бүгүн же ол синтерехине бери таккары турар кас часка таккары оны туох берите женя евгения хагалырың боллар үтү хасырдынан күндү көрөтчүлөр би же бул бүгүн мустустарбетис күнүгер эри тайкы диен викториновдун бии итаролорубу кие сете частан болор алексейдин алексейче из кохонун краты кепсе масатан турат такелерен сахабысы локтоптордун бүгүнкү республика күнүнөн исирек биттен алдалиби ондан бүгүн республика күнүнөн күндү көрөтчүлөр битигер эхиханан же бул Эхе билегитин билери, унатын билегитин тубудан көрөрү. Бу республика тубунун тэхэ билергити. Билады дегенде эри тай кэй ден Викторинага көптө кыттыны ылардыгарын карабыт. Бүгүнкү эгин кытта булуппуз Евгения Рянова, уну мен Алексей Лукин кэхэ этте частан. Ата сене билим кая ис тутулун баарын дейди көрөтүшөргө. Кайда быгылактык эридим даганы бири тигай пететак менен улаты тута кэ ябынду. Хамай миген өсе берес интерегетер. Тайдах пына туга бип бер атты хоқты. Маннелаға ракеттары жағында. Маннелаға сөп, әриен келер қолыбыра бастықы көрәкті бітті. Оны әриен келен үс етігі сөпті қоруы берді ғана кене анал бәләға тұттар. Оның қаяндағаны бүгінгі әриен келерін, оларды бігі көрәкшілер біт үсті етігі әттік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 т
телефон мутан этиапдин маарабыт. Мен сурунан кебин 42 39 37 42 39 37 бу номерге латуда эриягыт онна бейди тылдыгар көрүйдү. Же онтон эги багыт ийтигитин билигин же бу хассырда истечилерге көрөтчүлөргө бериң эреже. Туугу ийтилакка тену биеге WhatsApp'ынан билемдени курдук каяктар. Бүгүнкү видеодон бир күндө көрөтчүлөр болгон тулапты болорун бу ийти кеге бар болууга. Жетесен. Мен ийтивит манны көстүбө терери күйөр бутар барыгы. Эсиби да катылыбын көстүбө терери күйөр бутар барыгы. Каяндаганы ийтигитин септе капети бастыгына тыйыппыт. Көрөтчү битгер белек унуппут. Көстүбө терери күйөхү оргутар барыгы. Же туга бите болланын биги мактанабыт. Алексей мактал. Ага, яха сетилер эфири багарып өнөттөн үгүс кихи боюнуга кытты деген биги эренебит. Көсөхө жере. Көсөхө жере. Кеха көсөхө. Дети курдугатта биеха бухасарда Евгения Арьянова онна Алексей Лукин эфирга тагыстылар арахсабыт. Ара аран көрөрү. О, локо хөтөгөрү көбөттар.
бары ошертен арасы. Бары ошертен арасы. Күндіз тәшілебі тәхеге бігекөр дүйбітін ұлданғыт қартысқа түйерін ұлдарғыдыттан бігекесі дәнден үйеребіт. Онаттан көрдіғет ебіт әхе бігекі ұрқу қартысқылығыдың үйдіман. Әхе бүгін әстерді тұраңғыт сақалығы таңнан бағар сандалығыдар олар ғып болуды сандалығыдың негер. Онан сақалығы таңастақ онаттан бігеге беребітін істі әбетер көрі олар ғытын бігергетен бігекі түйерін ұйтарын дені хегіне баргетін өсті бітті өңірабыт. Отын Михаил мен әйгін оңнюған ғырықпын бағарабын. Бұ әсірді. Бұ әнлік құрдық ғақалы оңнюлақпын. Оны кім түргеннік әриен бәтігер тардар әбіті еден. Оңнянылы қайын онтын күнді істәтшілер көрәтшілер әйгі кім еқі ғыл жағаты, кім көйе дегені ғыты, интуициығыт, үрәққыт тайыр кәме түхі үшіге ебіте оның жатайын қайабыт көйера болыла. Ол кәмге туамы түші ба үрестер біте біте болылар? Ол кәмге бігі үрәті істеққа. Сахабыт сирин тухунан. Да, бигер режиссер бати Юрий Чикура билген сирдав шерен турур ого, но көтәрәсе. Чакал биге мен хаякка. Аха. Аха, онда тән билген җитте. Агын дигән бигетне көрдәстләр, окудык җа аламан күй сыламынан Жокуска корет республикалык докторын саха судар сүнәһ күнен тестиндек агар дәлибет баргытын үрүң артоен алгатын неустроевтар җие кергәтләр агатларын үтәләр. Үтү әсәрдәннән диләр, ой бу нәһәл бах келәр олы хатан батта баппын дагыны. Әлең қадырық салла құддық. Дойдым жона 2 қомыстақтар дұра болырын, барғытын республика бір күннен итедістендік ағаделебін сағасқы қалан тенге астын бұяңнақ сайын болын. Үрі аласпадын туму-тумынның барда тенге болын ағаделің күтәрі Марина Протопопова ғадетті. Аха, жара бігі оңю бұд, ол құрдық қая бұд, бәтігер күске бұ бұғаны тардар әбеті. Мен ортада бұғыд. Портото болла. Чагала мен. Бар 1 2 3 бар дивет. Ой да ой, эй да эй.
Дешим атык бейнге хастарда бейнге. Хойда, охокай. Хейда, эхекей. Бейнге саан күнне урыдуай халды көстебет, күнде истәчлебе, көрәчебе бейнге тары бейге болар олар гутуар бейге уэребет, онна бейге мақтана бұд. Өрі дағаны бейге арадже бұдын, онна телебетіне бұдын көтара бейге боларын ден баргытын үңіра бұд. Оттон, білеген онна бұ кәмге жа білей бейден тұргутан көрек құт. Онан аддас коллегалы бұд Алешалағыр және жану бәрбек керектірады. Оттон, бейге ме истәчлебетін, көрәчлебетін көтара ме оннёпытын бағарды бұд. Онан республика қая бағаран мұннығыттан бейге қабілген әриен кәлер кетін бейге көте бет. Студия бет нөмірі бұ көйқі қыран көрәчлегі барты хұрылдан тұрар. Оты текке 11-616, оты текке 0-016. Үс үйтіні беребет, бұ үс үйтігі сөпке құрыдавыд бейгі күнді істәтшіпіт, көрәтшіпіт кайлақ болар, онытын бәтін ағырдатын тірердер. Әрен кәлін дұ, оты текке 11-616, оты текке 0-016 нөмерге. Алло! Үті әсірді, қантан әрейдің атын кемей бірағынығынан ағырдалей бет. Мен қаңаластан Афанасий. Дері Афанасий. Яқы мәндігі етіл ақпыт. Сақы әрін самай құтығы точката қанына қатарай. Хамы құтығы точката. Бұл мәндік қырыңызса хамы күтігіта қанына қатарай. Құтығы ләғақ отыраптыр әліні. Кемден атақ ел болуы? Ләғақ ел. Ляхав арилара бол батах. Эриен калебата тутикки 0-0-6-16, тутикки 11-6-16. Самай уху коту хытар. Бейгі сақабыт сирин. Хамай уху коту хытар. Котугу точкат на дейкатын нада. Эриен калелер, алло. Алло. Истевит дараба кемгене хантан эридің брахынегінан. Дараба, эйтнеме. Тоустан тоддах чурапчитта. Бахыба. Чурапчаларга гарда егіннен сеттерін. Онатон атын кеме, онатон айяха иты Ити бутыгар хоруйу күйтәбит. Бек келем мен. Саха сирен самай хотугу точката. Канна барай? Самай хотугу точката да. Тон хотугу точката бек хаянскай. Ханык дегене? Бек хаянскай. Верхаянскай бол батах. Үхүскеге эриен кәлерин көтөбөт 0616 211616 үтү хассаданнан кемериен келле брахиннигине. Алло. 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 Кемериен келле хантан эридди? Орта каламаттан. Орта каламаттан. Орта каламаттан. Ата атын кимдени? Гоша. Гоша бихитни бахаста төлөпөн нүгөй хит ражанын истемет ник ражанын койтан тиер. Ыйты бутыгар хоруйгун эппекин күтөбит. Сахарын саамы котугу точка та канна хатари. Сахарын саамы котугу точка та канна хатари. Абый. Абый болбатах. Абай бол батах, үз кехерен кәлі үсті ғыстылар, онан бұл үйтігіні бейге ұстабыт. Оныттан сақахерен саамай құтығы туачқата күнді доғыттар генериетті арыта болар. Оқырды бүкіні үліңесі бір муараға барынын да хамы, хағабыцерін хамы ұққұты туачқата генериетті арыта ден өдден қалын. Өсті бедерен кәлілерін көтебет, 32-06-16, 32-11-6-16, алу үті әсірдіннан. Үті әсірді. Эти асырдыңнан. Брахын егіннан қантан әреддің атын кеме? Мен бұ вақтауы өлеттен әлебе, нарахелттен. Бүгін оттон вақтауы өлелер жон күні де. Ай, үйін әрдәлебет. Қантан чуалан әрен кәлін? Бұ ана бартын әребен. Ана бартын. Ана бұрттан әрен кәлін. Келгенің ағаддалары. Келгенің бүгін әме түрәбік күні. Келгенің аты кеме? Оттан, олай жайын ағаддалибін дұ. Ағаддалы ағаддалы оттан, хамы бүгінен иделағы бұрағын деген оның еқа ағаддалы бұрағы бері біт. Да, мақтау. Истебет ағаддағы? Таптығы көргенмен оланы, төт оғым күнді елерін бүгін түрәбі күнінен етедік сіліне ағаддалы еметі. Оны бағарығын кенеқа бұ 30 ойдуға бар бары кәрені, өтені. Онна сөддігі әдбәқ сетихейлері, чәген дұрубияны,
Тона түгеннен түгенне тухана кыргыттар бар, привет ерди. Улахан кыспар, валага, айгынага, орто кыспар, даланага, онны карачан, тургучок бар. Привет ерин. Дести биттер болу. Папа, кушка, онна, сотору келем. Оннок. Онна то, кюрокчим олықта оқтырын. Олықта оқтыру, привет. Галдиман, режимы тутуғын. Остров. Сирады остров. Джара? Африкага. Африкага. Африкага, да. Бүгін сахабы түріс бір бірге дейін көнеде. Кейбін ол ақта Африкаға тейді. Жа, қандық болу және? Африкаға, қандық ара күл атынан материк бары дейі. Сөйі дүйінді. Өтеп бетін кемден болары? Чап-чап петин хо. Канны кылатынан ары бары. Чап-чап петту. Сеп. Эрен кайлдарын күтәйбе тоту дикки 00616 тоту дикки 11616. Алло, үтүй хасадыннан. Алло. Истәбит кем эрен кайлла хантан эриддин. Усалдан дикшивитнап наши Григорий Горович. Григорий Горович. Григорий Горович үтүй хасарда биге эреллаг истәчив тәрен кайлла жаванатаны итыга хорю күтәбит. Атан ля хатар итүлү. Қандық дегені? Ляха фарита. Ляха фарита бол батақ. Херен кәлепті түткен 06-16 түткен 11-6-16. Қандық кыл атынан ары бары. Алло, үті хастадынан. Үті хастадынан. Аха, жәрі. Кем әрен кәлі қанта дәрідді? Мен әлі құрап екі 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 Бой, үхіс кейіп балақты. Оның бігеге бір үйінеге. Қанны күл атынан ары бары денге. Әхілі қарылар, Медвежі астрова бұ қалымы үріс қотөттігер бар арылар болалар. Әрен кәлі бұты түткен 06-16, түткен 11-6-16-тан ағыр қан етілері бөлімді әпіп тұқады. Ақты алу өті хасадынан кемер ең кәлі. Атын кемей? Валентин, қантан Қораттан әрі еңкәлдің. Бүйінгі бір ағынегінен әғін ағат дәлейбіт, оны жа үйті бұтығар керебіт. Михаил, қандығын беребіт. Олы бұрыстой үйті бінді. Олы бұрыстой үйті. Саға әргер қас жасы ой пояс бар? Үш бар, самай сөп. Бүйінгі құру қата хентай білер. Үшкәп еттіқтіға. Жәрі үйкіз үйті бұт, бастықы үйдәті бұт қампағытар кемей? Профессиональный композитор. И для тебя компазитор. Кими? О, Белеристайчи, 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 Алло, Ютю Хасаданан, Республика Кунден, Эгарде. Дараба. Кими Риенкер, Лехантен Риддин. Хунтару Гутан, Элина Антонова. Аппалла, Хакаба, Терин Кунден, Барагат, Эрити, Истин, Эгарде. Хунтару Гутан, Эгарде, Болохтун, Дже. Ага, Елена Тон. Бастығы да тейбі қампы ғытар кеме? Марды Зығарып. Зығарып, да. Әппекер әрілің әрілі әқпәті кәттін де, ғатар. Сыйхан кәбістен. Оты түккен 06-16, оты түккен 11-6-16. Үші өті барда Марктен өпке барда бұт, әрәрі Ақарап ол батақ. Алло, өте хасырдыңна? Өте хасырды. Кем әрен кәлі? Николай. Николай. Эй, нехрен тут кабельерге мне бывший республиканин тестинг. А когда бы тебе тебе Джона Николай, кими баста где тебе кампа хутер? Марк Жирков. Марк Жирков. Самый сеп. Марк Николаевич Жирков. Вот он и киситы не мим берем ду. Дере. Саха сиригер кас мора бары. Мора бар до обсейнен саха вот сиригер. А? Бир мора бар да? Бир мора бар. Бир мора диген. Лап тефтер моралары деген, да? Әппекер түхәрәлі әқіне?
Хин. Эрэрэ сыйхан кэбэстин хин. Эриэн кэлэбэ тэтэкэн ул 0616 тэтэкэ 11616. Алло, үтю хасэр даннан. Уран кэбэстэ. Эриэн кэлэ гэдэн күндэ стэчлэ бэдэн күйтэ бэд. Алло, үтю хасэр даннан кэм эриэн кэлэ? Үтю хасэр даннан. Алло, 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 Ясадна кемерян келле хантанер дигет. Чөмөлүктөн бүтүр диемин. Бүтүр эйинден хереден төңөлүлөр кемейтистин агар дебетин тер дебет. Республика күнүнөн агарда. Жара сага хергер муора бар дуу, она кас муора бары. Бир муора бар. Бир муора бар. Кандык муора не? Мемеге аттан дем. Гяс муора та дина сачылды бетте. Оо, комайо хенси ха. Эриян келебе тотте ки 0616 тотте ки 1116. Алло, үтү хасадана. Аньюгатар. Жара, кимерян келле хантанер иддин? Усалдан. Сэдда. Усалдан сэдда атын атын? Стас. Стас. Усалданнарга, усалдан сэдда ахтарага, жэмейти истин агар дебетин бихеге бүйін республика күннен тия дебет. Жара, саға хергар қас муара бары? Муара бар да онны опсайна. Муара хуах. Хуах та? Муара хуах деген. Хата бүн терехене болары? Хата лох. Вот это поворот. Вот это поворот. Хомоёх сүйеп тәтең, эрен кәләләрен күтә бит. Миша менә баһаста кәлә һәҗәмдә. Вот это поворот булла. Алло, үтү хәстәдәннән. Алло. Аһа, кем эрен кәлә хантан дип. Ленскәттән ревет Михаил. Аһа, Михаил дигән дим, я? Аһа. Жәре геялох ике долгуны кәрдәләрәнгән багаһанаган әтен кебе якын һәп, Жәре Михаил. Сага һәргәр мора бар, дуа вонна кас мора бар. Aha, üst mora var da. Üst mora da. Üst mora da. Kandıkları? Laptiva. Aha. Sözünsüzlükte onunla birin kabulu. Aha. Oh, kama yok en sıha. Sakaherin huriyer iki kere mora var. Hı-hı. Çapşetti miti. Tuhaf senen tahibatla düğüsten ha. Laptiva onunla ilisi bir dağım oradalar bağlı. Bireme bit oluqtuk, bireme bit bir yakınam. No, kas ças bollam. Ağsanar ças bollam. Bireme bir yakın lega bat albina tarabu kina emiye. Kolbanu bir yaka bir gün hasta deres ülke günden ağadilen duran belemnir. Mana hattan bir yege. Her anı mana kodderim ben. Anı mana kodderim ben. Eni sahon istu hayatı. Üsü kürüm malar arabatı. Би хатан эме 10 ньубут гара тамик те хатан барып хатыр кемен эме бу ньубутун катылык бит онутун эге баягат эдитта кетин агатлар кетин би хакыма салгыдаган ыдарын биге ватсап нумере экранымды гаструлдан турар агыс 964 404 бага сага хон агыс уан агыс нумерге ыдар кетин күтөбөт онутун гейтон коллега бетер эриен көрүн ата эриен турак өмөн катып отетне хагартарын эм боллар бу хагартып эме экран мен келиен Эни баягыр ылан кебесере ехох. Себжи доктор оттон билген чакчы дааны күндүстө эшлеп көрөчүлөр бит саха серигер же бу саха серин автономиятын туруулас бу саха чулу улаттар гарана мыт памыт диктар же кускайга канан туралларын же билягыт то саха серигер автономияны локтоонга мосовта акытта бир кекке атур бут Исидер Бараков, Степан Аржаков аттар эме бронсага үетилинилер. Аз бут сылга же кускай корака Степан Аржаковка турбут памытниктан бири деле акпет Албина Тарабукина студияны кытта билеген скайпнеңе холбонорунун же тон билеген биге Албиналын эфирге тахсыхбыт. Бу кабараттан экранга билеген болгоябыт. Албина бут намно тийби болокта жабыт тагыс. Албина түй хасырда брахнигинен агарда. Үтү хасырдан түндү коллегаларым сакатырын локтахтыра билеген субу чатка бүгүн өрөгөй күнүгөр мен жукускай курат бир жогун тиригер. Бу Аржаков атынан скверге келен турабын. Мен кеннибер билилер общественная государственная политическая деятель. Степан Максимович Аржаков Баронцага үететиллибит үтөкен мөсөне. Кини өссө 10 агыс астагар, манна Жукускайга отчого Палитинайдар Петровская итене Ярославская анал кургоктаргар үлелен бу эдеркен 10 агыс астаг уолчан. Максим Амосовтагы кытта себеске булагы улуктанууга улахан кылатын киллер биттиги. Итичага же 10 агыс астаг уолу отчолорго чүрбесиллакка бүлүүгө анан рабочий дер себеттерин оңорорга итазлар. Онуха Степан Ржаков бэте бу бүлүттен төрүттөх киги итинне меситеге тиен рабочий дер себеттерин терер икенне мосапта кытта анан манна хака хергер себеске булас икенне автономия улуктануутун төрттөс биттиги болар.
Кини отчетогу сахан диригенталардан бир бастыгынан үрдүк үрэгэ бахалабыта. Москвага промышленность институтугер үрэммите итенне келин сахаэрегер кини тыха астыматыгер олы ветер сири оңоруга анан манна улахан үлэни үтпута. Ол күрдік сахаэрегер бастыгы колхостар бар болуларын эме Степан Аржаков бу төрүттәбит кихи болар. Степан Аржаков өсі бир үтүе умнулубат түгенем кини Максим Амосов отчаларга Сталинга анан нарком нацка суруйбут. Декларациятын текстин суруйбут деге бум, эгенник деген турар Степан Максимович Аржаков болар. Олы бетер арабочайдар каян дааны көңіл болуқтақтар. Сақа хергер былас болуқтын уқтақ, үлэхет илиге былас бар болуқтақ кен, улахан декларация исқоғанын суруйбут деге бүкене Степан Максимович Аржаков болар. Ите декларация текстин телеграммандан отчаларга түрбе бир суларга Максим Амосов Сталин атыгар тухаян отчатагу нарком нацка үппіта. Онан бүкүрдүк себепке булак уктун утугар улукан кылатын килебит Степан Ржаков, Оюнушкайы, Максим Амосовы, Исидар Барахавы, Степан Васильев кытта бир умнулат жогон теккега турат. Оттон бу памятник автора скульптор Афанасий Афанасьевич Романов болар. Көрөгү курдук кине барон саткан улуу туанна бу нарком проска үлелебитин кине каян даганы отчоларга бу курдук бурасылак болалар бит бу курдук кийтеллер. Этенне саппы кытыгар илдигер тие барыта. Чучуллан, отчетогу Степан Ржаков, Истемесюнин, Чакчыдаганы Романов, Стюкенляхтык, Уетиппит. Өзі бұкурды кемне бир скульптураны Романов, бұ Степан Ржаков дайдутугар бүлюгі тұрвар бұта. Кенне бүлюгетсе Ржаков атынан анал улыса, оттан жүкіске коракка, мем Ржаков атынан білеген скивер бар болла, онны улыса барын эмне білағыт. Бұ аспыт күхін, ол өлетер... Балаган ин сүрбеттис күнүгер биге госадаштыбыз. Бүт күнүгер бу эги билигин көрөс кигер кетигер толору киги мустубута. Ола битер чөпчү ити күн бу Аржаковка аналлах бу баронца памтыны турбута. Онока Аржаков сиене биллилях бу музыкавет иделях кинем сиене Юлия Усова. Онна кос сиене Александр Усов эмне бу Аржаков үтөкөн мөсөнүгер келен сибекки жөрбөтүн урбуттара. Онна тылетергер бүлүлүгүн баалыгам Семён Винокуров этен турар биге бүлүлөр бу курдук кийибитен чакчы дагы кийен туттабыт. Кинятын 90-нук биге аттата турок биткен жон тылларынан бу биге кусулаштыгын эсбит күнүгер балаган ийин сүрбет үс күнүгер болбут экен нах чүмсүгө тирахиңе этен турар. Манна көрөгү курдук кийетин бу лампалар умайлар онна сайынын сахын бус кибер күөгүнөн келгер. Оттон көрөгү курдук бу маннык үйтити үлелер. Бихака жукускайга кастаган хетгер алдылар. Ол курдук тебеске булага улуктабыт Оюнускайга, Амосовка, Исидар Барахавка мехаллан турар. Оны көрөгү курдук Степан Аржаковка. Оттон күлүмнүрү онны билген турар. Илья Егорович Винокурова актакка биги жакчы дагыны сакалар иштенник памятниктери үйтитиге историябыт тарбы листерин арайталан көрөн. Доктунук жоннактык жомут атын үйтитиге Улахан үлени үтәрбит биткән санага келебит. Студия. Альбина тонехтинәрин генә яха мактанып да тардак тохтавыт бугылагда Альбина. Бу часка ардак арый дагыны тохтата, оттан әтәләрен күрдек, ардак бу буяң мәктәбе. Онан бүген өлегәй күнегәр бу күрдек. Бишегем айылга бит әмем, бигеннин челге хайдын. Итеннем өң буяң үтәлектәк булак кайдан ардактабыт билдән турып үтәбе билгә. Республика көнен Альбина яхабихи мақтана бұд. Эту көрді бігені кітары студиябдың кітары бұхасы бәске Альбина Тарабукина бұчасқа тақсы сағырытта бігі коллега бұдығар мақтана бұд. Оныттан бігі бейліптін салғы ұта бұдды кере. Аха, салғы ұта бұд. Ота бігі қа үлжіттер келелер, үлжіттері ағар бұдың көңілің ол көрді көттон. Отчоларго Россия президенті Борис Ельцин биге республика бетигер сырытын кенне саз бүгін республика күнігер биге аймаққа саңа келбит карачаны Борис тен хүрақтабіп бет. Кені бүгін төрәбік күні ғобуд Борис Данилов бүгінін номно суфуыны бітерін үләхет болан ұл болан көрісті. Өсі төрәбік күнін көрсі карачан оланан Маргарита онна Борис Даниловтар жыңнақ же кәрген атын сүктілер. Күнде ғобудығар семетігер бірапытығар Борис Вячеславович Даниловқа олоққор сылғын сетихет тур баянайын күндүлүү турдун бээн кыйла котуулаах болден Даниловтар Андросовтар тарабүкүннөр итиистиң эгерделерин тирерделлер ити курдук оттон биги илжиттери эхиханаамы тирертибит күндү да отуротон сахалы таңаскытын эхиги бүгүн кетен түспүп
полох так, санатабыт номер битин агыз 964, төсесүр бағыз, ағуғын ағыз, уан ағыз, онтон бет сотору кеменен күнді да оттыр күйеха кырағытыттан, онна радиағытыттан ханына да теймен. Эхеге бұка бары сөбілер үрігі күт, Сахар Республикатын етуелі ағартыға Анатолий Бурнашов, беге студия бұд, маңы үлдіта болуға, онна қаяндағын бекіне еқа Сахам Сиреден аттағырыны ұллатық бұд. Онын бегені күтті берге болуң, ханына да теймен Болох, барататтан үтті бұқылдан біппіл, бұхегар алық тұхата қоқ болбыт. Бұхеге жеттарге керебіл үтті өкіннен бұхеге керген тұтақ кейбітін ағабытын Артемиев Андрей Димитриевығы вақты бүл әттер оны сақайрын күнен жетекстендік ағаддылы біт. Бағарабы күранақ дұрубияны, сетихи жетекстен, табылы таянның, санабытын, сатанның, бағарбытын бар болуын ден, алғыспытын тердебіттен ағаддыларын тердеділер. Сүрді ғалбәқ үлжетті әкерәлілер, республика күнен сақабы сәлім бар жүнігі ретейістің әғарды, әрдәхеттер ретейістің жеттер, тоқтауба көл әлелер күтуар барға мақтал бұтын білері бітті біттер. Мен муарағыл ұры бүнден қаты шөй бәті біткей үрі бұт, ғайрыға үш жасы бой пояс бар, әләқ ары бар, денеп біт, оныттым бұ Бігіне тұм бірағынен әмей ғатылай біттір, әметінің көрәшті бітін мен бүйінгі бірағынен тетекстенек әғарделі біт, бары күтігер үтшеген шәбдік дұрубияны бігіге бағара біт. Хамы бігілі үтташылар күліқан әғарделі біттір. Бігілі өппітті. Қата бігілі өппіт. Сәп отты күнді доғыттыр, олықтоғы біреме бігеға ағыз жағы 39 минуті асты бұ біремеға бігеге хасырдан әғардеті ұлыққа бір, үш әғарде ұлық бұт, онын жа кім әриентиен келер өбіті жа түрген хоғыстық, 32-11-616, 32-00-616 нөмерге әриен келергетін бұқа бәргетін долгия күйтәбіт, онына кетәбіт. 32-11-616, 32-00-616 сахабыт республикатын көрінен. Өссі берді бұқа барғытығар істің тәләннәғ, іс сүрақтан, іс дұғаттан әғарде болын. Әриен кәлілер түліпен түйір, алло. Алло. Алло, дарауба өте хасырда қантан әрейдің? Дарауба, қораттан әрейдің. Қораттан әрейдің, атын кеме? Уйбан деңгін. Уйбан кеме әрделігіне, бұ маңның өте хасырда? Бұл әсерденнен үшкейдің күннен қақау түрін оқ-оқ тұрым бұрдан әділейін. Сонда өткәдегілер бұны әділейін, қолмейлері. Жолдардыр ой болып, үләғат ерсікейлері, онда әйгетіні әділейін. Бағыбам. Ити курдук отто бастыки стечиптер ен келле бу эгердага биге мие кытты хабы даны же икки стечиптен кытар көрсө бит. Алло. Алло, ити хасарда. Алло. Исте бит. Ити хасарда. Михаил гея эхиге эхигини бихин ха. Эхигини бихин ха күйте бит. Эхи наха күй керек болатта. Эхи наха күй ки кихи сүргөтүн көтөгөр. Бороз тейтини көддөр бидирим. Үйөрөбү, аны куруп кетебит. Bir bu soğutuğun olarak bileyin ığırırken eğer katırın olarak yonlasa mı kündü yon ehib olağın. Kıtaatın üşvetli gülele min ağabeliyatın bağlamın nam pedikülistinam kollis ülehitlerin potomusta namnağı pedikülistinin bir terbetim Maksim Kirevi Somosak Törevi Siriger üyelen müpinden yollarından ağlamın. O ne beyim Törevi doydumun Usaldanı kurbağı yonların iki itik istenlik ağabeliyibin. O ne bugün iti albina daha da şüvedik Әтті нағады күйәдік кәпсәді, кені бапшы құруғы күйәдік кәпсейді, мені яқаға бір зімшәнен беребін, әхі бекеранлары тағары қытынлады. Оны бүгін бапшы хамы күйәдіңдері әхі бар күт. Ол күнен барын қат бейді кейі туақта қолығын баға ұсты бекеранлары тағары қынады. Әлді қоппыттақ жоңы білінтері қынады. Ол да болдылар, хэмбей бәтерәндер бігі беріпті таққатшылары. Олақ тағар батақ бұл батақ бұл батақ бұл. Олақ бұл аққасынар жан бұл батақ бұл. Өстер ең кәләділер бігі қа. Алло, үті хасырданнан, республика күнінен ғадды. Үті хасырда. Үті хасырда, қандан. Бағыба, егіне, мия қандан әрідің бәғін білгіндер. Орта қаламаттан, байды. Түй, ұрақ орта қаламаларға еқа ғадды болдын. Әғардаған кім еқа дірердаған? Әғардағын орта қаламаларға барларға. Жомар, Ебет, Егітір әуіттер бір, Уайдар бір, Егітер бір. Баралығы әді істің әді.
сеп. Эти курдук биеха орта халаматтан эриен келлилер күнді истетчилер бит. Билигин салгы эссе түміктүр истетчин ылдык. Ага, эриен келлерин күйте бит. Отырыккен... Алло, үті хасадына. О, эриен келлерин күйте бит. Отырыккен ул 0616, отырыккен 11616. Кем эриен келбикке холбана бит? Алло, үті хасадына. Алло, дараба. Дараба, истебит. Республика күнен адда. Ана барта тийдим. Атын кими? Владимир Дмитриевич Попов деми. Владимир Дмитриевич кими агаддалигин? Агаддалигин мини курапта аймактары. Коракалар алдылар. Мини курапа сууранны ванны истиапаны туиштара ол оламмадынан. Вастат таруаба эленин тирабы күнюгар. Аруа бурна де. Элендин күрді қайда оға болдың деймін. Оның бары үшіға дұрабыяны бағарабын. Сүйінде сәңгілер дұндар, қарында бүйріс тәмірігіні олық дұндан үрағынна дұттыңдар. Сәп, мақтал болың. Жәйті күрді өтті жақсы әп кәтәрі. Короналақ вирус бігігіні бұқа бары бұтын олық қары батын ген бігігі. Әтәбіт оныттың төхі дағыны бүгін өтті бірағынны күн бол бұтын ехін күнді доғыттар жиғатегер оларың ген егіні. Бұқа бары бұтының ғырық бұтеті қаддары бірағынны күн білден тұрар бұқа бары бұкен болысаттарға мұстар әтебі. Тәбі өрігөйден өрін көтін оныттың бүгінгі күнге күнді бігігі істәшілер бі, көрәшілер бі. Бәғітін, бәғіт оғылырғытын, чүгас жоңғытын, қарыстыр сылтан бұқа бағалыста жиғатегер тегер олоруң ген хегенин рабыт батало кып крахалла була кадер мен мен билге курдук бунжи биле туспа онны кайыр бунан кадер олок кыра биреме халла була гону тулу йок кайын күстэ ханалах болок кайын генин рабыт онна келин кахадер манна история бир күне ген рубрика манна кастете олор болок бут икки тынча сүрбе халлакка бу Кулун тутар түмүгер хагаламыта ди. Кулун тутар түмүгер бу Россия бут офсенен андойдуга бу коронавирус вирус деген келеҗе бута ди менне кепсиях бит аны оголор бу тиеттер бит деген менне истен калыктар. Эти күрдүгө тон анын бүтүе анын бебитин күндө доготтар карстаны кайын ген ыңра бут. Анда готтан инде жан турамы билен деп хиге салгы бияха Өлжіп бүткәлерін күйдәбі тұттының нұхайдеріттіні әге әжеттір кетігер тұқтан ағыққа, әне бірікке әжетті шөпетің ағыз тұққа түрген мәдік. Үті әсірданнан дебіттер күндітік саныр ебіттін, қотын бүлі далбар қотының Екатерина Никифоровнаны балтылар бұтын Лияны Сарданыны бірап бұтын Сашаны Семетіні Горканы республике өрігі күнінен істінлік әғаддалі біттен әтәлілер. Ота бігі қанамны ұйалжып бұт кәлбіті Михаил, оның тұн бігі ұйалжып бұтын бұ маңы сарсырданы Устужи бутгар ыңрабыт ол курдук Саха Республикатына тон биги Саха жано сергете ол гунден сөбүлүр рыхта Саха Республикатын төлө агарты Анатолий Бурнашов биге ханам номанна студия бутгар келбите анын такинени биги үрөкөтө көрсөбүт Анатолий түй хасырда Аха баалыста манна киренген олоронгун аз бастан ото сергехе түйөккө ол кеннеттен каяндаган оттон сахабыт серин жонун сергетигер албагай рыбытын сахам сиреден бары жон күйтер рытын истехпит Анатолий үтүй хасарда онотон брахнигинан биги көрөчүлөр битин истечилер битин агаддалиргер үтүй хасарданан бука бары битин бүгүнгү сахам жонун өрөгөйдөк күнүнөн биги жекерген атыптан туз бээм апыттан Сүрәқтен тетігістендіге ғаддалі бүт. Сәп, отын Анатолий манны көрінлер жон сәрге олғын ден өрбітін білдерелер. Бір дойдулақтарын ұсалданнар манна, бігі ол бұт робыны бүгінгі студияға кәлі дендер наға өрбіттер. Бұ қотуттан соғыруттан сұриян сағалатылар, сақам сиреден ұретін ұлыға до дебіттерді қотору кемілен күнді доғыттар ұлыға қыратық кетіхе тұрыңынтын. Анатолий ұлығын көрбет өкпіт олығы ратта білген туғын әрі туғынан жарықтан әрі ден манна ұйталар әбіт. Әйгін хүтер біттер әбіт. Хүгірі әтчілерін. Атын ірі тойық бар, ең бір ұлды тойы әджабыт. Ол ұлықан сығынаға ең тақы бұтым әрі яға ябыты бұлды. Ол күн амбатта ең бір ірі тойық бейіға түріқ біттен әппіттен әппір қамар бар болады. Оның бейі тойық сұттар бұтт. Мен ағам тойық сұтады, әхім тойық сұтады. Мен оғылырым әме тойық сұт болықтыр. Оның бейіттен ірі тойық арақпат ең бір бар күрік. Өріқтәхін әйкетігер әрі болғам тобын ұраммын бұл бітегік ғанча ғылға бігі кергеменен ұғыян ең ағымыт үлелет біт. Онтан ғылғы үйіндерін сайынларын. Аты кәліқтәк сетеме болға, осқола ағымыт, олық осқолатын әрі бұп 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 бұ
быйыл табылынагана көхүн баланы имагнеге күнөр кыргыттырган аны школа билим дейт. Анан улуу улутчу бүтүнү үрөхтөгүнө кетиге киремит. Үлөгүм нас болот дейт. Ара туура манна болгана жөн интригер гир болуктагы эн уолого ититигер улуу жанар дахтык ылсан туран үлөлөргөн бар билеллер отанда хака хере оттом эр жомутнан бай биттен биги үрө көтө долгуя дейт. Эр кихеже билген бигин элбек агалар эхелер истелер болуктагтар уологону кайдагы итектек бит берт агаяктылынын. Билем турар отон айылгага чугас болуктаг, эр кихили болуктаг, онотон эн бен толкуйгунан өсө кайдагы. Эти барыта бар, барытын билебит. Аха, барытын билебит. Барытын билебит. Эби этер туктаган улуган ух. Мен просто бростуйду кетекпин магарабын. Агалар ол улак болуктагына улгутун илегитер багатылын ден. Батыгындара ден көрдөрө ден үрөтүн. Онтон ордук ураты, онтон ордук атын токтоп. Оны барыта бар, барытын билегат. Өвгөлөрдөн хетимден келбит. Тух пар барда бар. Итагалбит ийм барда гой ити тиратыр. Жигинен. Оны наха деринге бекке борустуйдук аттакка олок борустуйдук ого көрөн өрөнөр. Бул ого агатын батыга жактак, этин көрө жактак. Убайдары абагалары тайдары чугас булуктактыр. Себептен эти оскола туунан бекке биги сеңере хиттибит уологону анна кыргыттары туспа үрөтөр болакыптади манна эмне туу холобор бука баратын эме биги сохуя истебит эмнек биги хакабы тергер ханнык камдары бар ден истебит эме гимназияларда эми солдан уолон гимназия бар уолон гимназия гендерине ийтиби бар урут афанасий мигалкин баалыктан олорор кемигер бу ахылдан үлөлөн сакалабыда уну күн бүгүнүгер дылы да жүдүк үлөлүк хамсы турар. Онотон осынан бала бу эге кайдары туук болбатак биле. Алар ханга тийенкелиги болбатак. Бүгүнкү күндө биги дойду бүтүрдүнөн Россияга 500 тандык оскола үлөлүк турар. Анан бу мандык волатор осколалары бар болбута. Ари бир урату хонуна ген мандыкетен көрөрө бик боллакка үксүгөр кенилер 5-8 класстан агаланылар. Онтон бу алын сүйөк үрөктөгүнө түгөндөр бастык класстан ухуянтан агалан уолук мындык арарын үрөтү олок аксанына хугун керет. Аха. Себеп жоттон билген жон Сергей улугун ден күйтөрөбит ырыны сахам сиреден ырыны баалыста ылдыргар турохайын. Олор эңгине менде чүбөтүп жок. Илдархан бейтин бу социалдык хетимигер агадда тахар бутсе. Рыкта булла сахайыл нокто доктору республика салататын уанна туз бема буттан сахара сүгүтүн күнүн агаддылыбин. Бүгүн сахайыл нокто докторго бараларгар күндү уанна жохон сотлак. Тенч тосис хүлбек кел мостер хүлбек күнү себеске. Россия составыгар сахафтын мемесебеске салышыска республикадан терьер тунан декрет баттанан сахайлыгар сударстан нас лохтом мутаден кени белеттир судан үгүгү бу би республика биз айдытыгар калатыкле бюджетне кени белеттир жана бердин чөл туругу жолу ванна этеңге болууну багарабын деген сахар республикатын Илдархан Айсен Николаев жердер унуттан санатабыт бүгүнкү ке кени бетниме бар жонугар агардетин бүгүнкү ке агыс час 15 мүнөттөн сахачили бүтүнтүгөр көрөрүң бегер ажептер эместерин унуттан күнүс 12 час 15 мүнөттөгө общество знанияга эми Илдархан Айсен Николаев урок экономи көрөгүтүгөр истерге терең карабыт. Тэр онна бары мие туруу кайын күндү да оттор, оны же ырыта истекка. Сахам сире. Сахам сире сүрек бе
киен күрегей жүрулура керетен юрбун тылыта сандар яр сас күгүн чагыла хатын масу гунур чара Тапталлах мини дойдум киенин рахын Сахам сире сүрэх бэрэн эрі баргын Тапталлах мини дойдум киенин рахын Сахам сире сүрэх бэрэн эрі баргын Хэн Тағын ол көрдік жақшы дағаны сақабыт сірі бар то, кең нелімен сақабыт сірі бар то көхінне. Өрүйхе, айылғата, кең нелімен сірдері бар то, жекөстен ахардылар онынтон бігі Анатолийге ехам, истирақ бұдеттен мақтана бұд. Жақшы дағаны бұ манны күрін істен тұрамыд бігі сақабыт сірі байын күндітін бартын отын қарақпытыр олық ойуғынан ойулан оңырын көрді бұд. Сеп онытон күндіз тәйшер бит, көрөшер бит, манна салгы ыйтыларын береллер Анатолийстен ағаннывы тағай браво дебіттер. Республика күнігер Анатолий бұрнағуабы ыңырбыккытыгар мақтанабыт ден әтеллер. Онна Анатолий бұрнашов наға сөбілүр ұрығытым чақчы да жын чақчы сақалы ұрас кейі күтін сүрін ұғыннар әркерер ғылардағ. Мен сақабын детер сыласын аны сағар сүгіриебен өтеуіні бағарабын. Бәйті қасақ олардағын кәпсие дуа дені итарлар. Қасақ олардағын? Бәйге, жекерген 5 ол оқ бұд. Олыған оқ бұд кейіз, онтан 2 оламы бұд. Онтан 100 оқ бұд кейіз, онтан 400 оқ бұд әмей оламы бұд. Онна білген хамай кірі кейі бет, 3 састақ кейіз ол оқ бұд. Ahanca tekurduk attan bir hige isteyişler bir tıkger baratın tekurduk attan hasır dattan ahagastı kepsi bit ihdin. Bağa anağı tihin loğandı mahtan abın. Aha. Tekurduk manna attan ilcitler oluq. Bustala huak kareller. Çakça yin oluq biter bitter manna biller ellere bitsep. Bu Anatolik'e gardı diye bitter. Polisten ağıstığında bu tağay bravo diye bitter. Aha. Onutan örüs pübülke künüger bu kekinler mannık cekergen asastanan ahıllar dua deniydiler. Raskata bu bir hige aspıtın körünler eteller bu hılağ. Әне бәлі әті әтші кітті? Аңдық әттін, бігі жебітер сақылы әс күрік бар. Маңдық түвара бәлі күндерері бол баққа. Офсайынан күрік қақылы әғы әтігі бітті. Оны түміктүрі әйті біт. Біліңген әгі интернет сайдан тұрғар, жағатығар телевизор хоқ тен істі бітін. Бұ көтжік тұғымыяды. Мен қоған деп әппін. Оғы етерге мәйдер көрдік. Оғылар қарадықтар еді. Интернет, ватсап ең көрбәттір. Оғы. Сәп жүкінді де отыр отын береме біт. Манан түміктенері жабуті ең кәлі Анатолия еқа бігі мақтана біт. Сақа біт республикатын көрінен өсі берді бұқа барғытын әғарда лейбіт. Кен тұтта онна сарсын әме көрсі өқпіт.